Yeah, bhur gcéad fáilte go Páirc Uí Mhórdha arís thiar anseo i bPort Laoise agus seo do chluiche leathcheannais Laighean i gcraobh iomána faoi 20 faoi fir. Bhí muid anseo Dé Sathairn seo caite, na contaetha céanna in aghaidh a chéile i gcraobh mhionúir, cluiche leathcheannais a bhí i gceist ansin chomh maith. Bua réasúnta éasca ag na Gaillimhigh agus tá Loch Garman leo arís inniu. Anois, Seo an dara huair dóibh seo a chéile imirt anseo, dála an scéil, mar tharla sé d'imir siad sa gcéad bhabhta, bhí bua ag Gaillimh an lá sin, 4 12 in aghaidh 1 8, ach tiocfaidh mé ar ais go dtí fear nach bhfuil anseo anocht. Breathnaíonn muid anois ar fhoireann na Gaillimhe. Sa gcúl, Chris Callinan as Droichead an Chláirín. Líne lánchúil, Thomas Blake, Michael Fallon as Droichead an Chláirín is Ed O'Reilly. Anois tá triúr as Droichead an Chláirín ag imirt, ba cheart go mbeadh ceathrar, míneoidh mé cén fáth ar ball. An Gavin Maher sin ag caitheamh geansaí uimhir 7, lár na páirce, an t-aon athrú atá déanta acu ón tseachtain seo caite. Níl Colin Killeen ag imirt. Tagann Michael Burke as an Sceathánach, An Creagán Maigh Locha isteach ina áit siúd i lár na páirce taobh le Seán Moran. Na leath-thosaithe, Luke Kennedy, Dara Counihan agus Jack Shaughnessy agus istigh sa líne lántosach, Brian Callinan, Vince Morgan agus Ciarán Leen. Is dócha an scéala mór ná go bhfuil triúr de na himreoirí sinsir nach bhfuil ag tosaí anseo, Aaron Niland a fuair 3 chúl an lá deireanach anseo, níl seisean fiú anseo, níl sé anseo chor ar bith. Ar ndóigh, beidh cluiche sinsir ag Gaillimh in aghaidh Bhaile Átha Cliath Dé Sathairn agus beirt atá ar an mbinse, beirt eile atá ag imirt lena sinsir, Jason Rabbitte as Baile Átha an Rí agus Colin Killeen as Baile Locha Riach. So sin é foireann na Gaillimhe, captaen na foirne dála an scéil, Donncha Campbell an leathchúlaí láir. Anois breathnaíonn muid ar fhoireann Loch Garman, Paddy Quigley sa gcúl, líne lánchúil, Ryan Donoghue, Niall Furlong agus níl Corey Ryan ag imirt, tagann Oisín Moore isteach ina áit ag caitheamh geansaí uimhir 19. Na leathchúlaithe, Charlie Mooney, Ciarán Boyle, captaen na foirne agus Charlie Rourke. I lár na páirce, Doran Daly O'Toole agus Ronan Shannon. Na leath-thosaithe, Tom Dempsey, Colin Carley, Jack Nolan agus istigh sa líne lántosach, Podge Doyle, Sean O'Brien agus Ryan Doran. Sin foireann na nGarmanach agus foireann go raibh bua sách éasca acu. An bóthar a bhí acu go dtí seo. Bhuaigh Gaillimh a dtrí chluiche, bhuail siad Loch Garman, mar a dúirt mé, 4 12 le 1 8, bhuail siad Cill Dara 1 19 le 0 9 agus bhuail siad Cill Chainnigh 2 18 le 1 19. Maidir le foireann Loch Garman, tá ceithre chluiche imrithe acu siúd. Chaill siad an ceann sin in aghaidh na Gaillimhe. Ansin bhí comhscór acu le Cill Chainnigh, 2 15 le 1 18, agus bhuail siad Cill Dara go héasca, 5 28 le 2 14, agus i gcluiche ceathrú ceannais a imríodh an tseachtain seo caite bhí bua éasca acu ar Laois, 5 16 le 0 10. Súil, coinnigh súil amach do Sheán O'Brien, lántosach Loch Garman, go leor cainte faoi siúd. Níl sé ach díreach tagtha amach as grád na mionúr ó anuraidh so beidh dhá bhliain eile aige sa ngrád seo ach tá an-chaint faoi cheana féin. Rud eicínt ag teastáil ó Loch Garman i ndáiríre, níl an fhoireann shinsir ag dul rómhaith agus maidir leis an bhfoireann mhionúir, buaileadh sin go dona. Amhrán na bhFiann againn anois. Anois tá sé ag teacht. Slua beag anseo. Amhrán na bhFiann déanta mar sin, réiteoir na hoíche anocht, Matthew Redmond as Cill Dara. Agus gaoth láidir ag séideadh ó thaobh na láimhe deise agus is léir gur bhuaigh Bhuel, níl 's agam. Ní fhaca mé an caitheamh an euro ach tá Loch Garman ag imirt leis an gcóir sin ins an gcéad leath. So na Gaillimhigh ag imirt ó thaobh na láimhe clé, geansaithe bána á gcaitheamh ag leaids na Gaillimhe anseo agus na geansaithe corcra don gcuid is mó agus buí ag an mbarr á gcaitheamh ag Loch Garman. Réidh ansin mar sin le tús a chur le cúrsaí anseo. Áit sa gcluiche ceannais mar dhuais. Gaillimh tar éis bheith in 3 chluiche ceannais, Loch Garman tar éis bheith in 37. ndóigh níl ag Gaillimh ná ag imirt i gCúige Laighean. Seilbh anseo anois ag Luke Kennedy as Eascairt Fothana, club céanna le na deartháireacha Ó Mainnín. Ceann sin buailte isteach go deas ag Jack Shaughnessy. Tá sí faighte ag Loch Garman. Bhuel, tá bhí sé ag iarraidh pas láimhe a chur ansin. Jordan Daly O'Toole ach tá brú maith ag teacht ó thosaithe na Gaillimhe. Gualainn faighte ansin ag Ronan Shannon. Ronan Shannon agus ceann mór glanta suas aige. Bhfuil sé sin imithe thar taobhlíne? Déarfainn go bhfuil. Tá. Poc deas a bheas ag na Gaillimhigh anseo. Bhuel, cheapfainn le neart na gaoithe sin is shiúil mé trasna na páirce níos luaithe. Is fiú 5 nó 6 chúilín í. Agus beidh sé an-spéisiúil breathnú ar phocanna amach an chúl báire cé chomh fada is a ghabhfaidh siad. Poc amach gearr buailte arís ach an ceann sin go thar an taobhlíne is anois is ag, nó ceann eile ag na Gaillimhigh. Gach cineál aimsir againn anseo anocht. Grian ag taitneamh, gaoth ag séideadh, corrdheoir báistí ag titim. Aimsir na hÉireann. Ceann íseal eile buailte. Tá sé faighte ag Darragh Coolahan. Obair mhaith ansin á dhéanamh ag tosaithe Loch Garman chun brú a chur ar chosantóir na Gaillimhe. Agus ár gcéad chlibirt anseo. Agus an réiteoir séidfidh sé an fheadóg, caithfidh sé isteach an sliotar agus cá bhfios nach dtosódh ceann eile. Sé fanacht le beirt atá níos mó ná beirt ansin ag fanacht nuair a caitheadh isteach an sliotar. Agus mar a bhí mé ag ceapadh, clibirt eile ach Gaillimheach ag teacht amach as, bhuel geansaí bán. Ruathar anseo anois. Agus an poc saor isteach ag Gaillimh ansin. Níor tháinig aon rud as an mbuntáiste. Tá beidh an poc saor seo anois in aghaidh na gaoithe agus taobh thiar den taobh thiar den líne caithfidh sé dul siar píosa eile tá an maor á leis. Yeah, tá sé so sin an líne an líne bhriste a bhíonn in úsáid ag na cluichí peile. So tá sé thart ar b'fhéidir 65, 75, 76, 77 méadar amach. Beagáinín ar thaobh na láimhe deise. An chéad iarracht buailte ag Jack Shaughnessy. G mbéal an chúil, anseo sin duit cé chomh láidir is atá an ghaoth. Seilbh fós ag na Gaillimhigh anseo agus seans ar scór agus an ceann sin buailte agus é buailte go deas ansin ag Darragh Counihan. Chéad scór faighte. Tá chéad scór ag na Gaillimhigh in aghaidh na gaoithe. Conor teacht arís is ceann mór millteach fada. Thug sé le ceann fada, thug sé le ceann gearr. Seilbh ag na Gaillimhigh arís. Iad ag oibriú ach rug an ghaoth orthu sin agus í faighte ar ais ansin ag Jordan Daly O'Toole isteach i dtreo an fhir chontúirteach Sean O'Brien. Lánchúlaí, cosaint mhaith déanta ansin ag Michael Fallon. Michael Fallon agus an pas curtha amach aige chomh fada le Luke Kennedy. Luke siar ar ais go Mike Fallon arís ach tá sé caillte acu, seilbh faighte ar ais ag Loch Garman. Pas deas curtha isteach. Agus sin an iarracht atá ag titim, cé bhfuil sí sin, bhfuil sí thar an trasnán? Tá, agus í buailte ag Sean O'Brien. Sean O'Brien, scór aige siúd, tá na foirne cothrom. So, cothrom den gcéad uair. Meas tú an mbeidh siad cothrom uaireanta eile. Cúpla soicind meilte ansin ag Chris Calnan. Ní haon imreoir stuama in aghaidh na gaoithe. Ceann sin briste síos agus cúlú siar ansin. Ryan Donoghue. Loch Garman imirt mhaith ag Donoghue agus an pas láimhe curtha trasna go Colin Carley. Carley ag iarraidh éalú. Tosaíonn sé na guaillí, scaoileann sé ceann fada isteach sa spás. Anois tá sé sin léite ag Michael Fallon. Michael Fallon trasna chomh fada le Jonah Donlan. Agus Gaillimh ag oibriú sliotar trasna. Í faighte anseo anois ag Ed O'Reilly. Ed O'Reilly chun cinn chomh fada le Donncha Campbell, captaen na foirne. Donncha isteach sa gcoirnéal. Anois ag iarraidh seo a fháil. Ciarán Leen. Imíonn sí uaidh. Agus deir siad Loch Garman í ghlanadh amach, níl sí glanta amach fós, ceart. Titim ansin an lánchúlaí Niall Furlong. Agus ar deireadh tá sí faighte ag Charlie Mooney. Agus íseal suas an taobh ach tá cosantóir le cois ansin ag na Gaillimhigh. Ach tá sé caillte faighte ar ais ag Sean O'Brien, camán caillte aige ach níl an sliotar. Bhfuil sé tugtha chun talún. Bhuel an réiteoir Brennan ní fhaca sé aon rud as bealach, ní chuir sé lámh suas, ní raibh aon, ní fhaca sé go raibh aon bhuille saor tuillte. B'fhéidir go raibh ceann tuillte ansin ag Loch Garman ach ar aon chuma, an tseilbh anois ag cúl báire na Gaillimhe. Amach chomh fada le Luke Kennedy. Coisíocht dheas ag Luke le hÉalú. Agus cuireann sé an ceann sin íseal sin an ceann a thaitníos leis na tosaithe, ceann sin imithe thar an taobhlíne, beidh an poc sleasa ag na Gaillimhigh. 5 nóiméad caite anseo, na foirne cothrom. Bleá Cliath ag imirt in aghaidh Chill Chainnigh sa gcluiche leathcheannais eile anocht, é sin ar siúl i bPáirc Parnell. Agus seachtain ó anocht a bheas an cluiche ceannais agus na himreoirí atá ag imirt sa ngrád seo agus lena sinsir, tá siad gnóthach na laethe seo. Seo do Darragh Counihan. Seilbh fós ag Counihan. Cuireann sé greim ar an gcamán. No, tá an ceann sin buailte aige ar thaobh na láimhe deise. So an chéad ceann curtha amú. Agus na foirne fós gob ar ghob. Ní raibh an ceann sin fada ach bhí sé pointeáilte díreach isteach i lámha Colin Carley. Colin Carley tabhairt faoi, d'oscail sé na guaillí agus Colin Carley ar thaobh na láimhe clé. So tá an bheirt leath-thosach láir tar éis iarracht a chur amú anseo. Agus arís, Chris Calnan i mbeilt ach b'fhéidir go dtiocfadh an réiteoir beagáinín mífhoighdeach tar éis tamaill. Má bhíonn sé ag cur an iomarca ama amú, ceann seo briseadh síos agus poc saor gnóthaithe ag Loch Garman. Agus Sean O'Brien ag teacht amach chun an Poc saor seo a bhualadh. Is ar Colin Carley a déanadh an feall. Colin Carley beagáinín beag bacach ach ceapaim go bhfuil sé ceart go leor anois. Poc saor seo taobh istigh, b'fhéidir 3 mhéadar taobh istigh den líne 65 na Gaillimhe ar thaobh na láimhe deise. Raibh b'fhéidir leath bealach idir an cuaille ar dheis agus an coirnéal ar dheis. Tógann sé a chuid ama. Spéisiúil breathnú ar an stíl atá aige. Cromadh síos íseal. Ach tá an stíl ag oibriú. An-scór ag Sean O'Brien. Agus sa seachtú nóiméad, Loch Garman imithe chun cinn. Dhá chúilín acu siúd, ceann amháin ag na Gaillimhigh go dtí seo. Chris Calnan, ah yeah, cinnte tá an ghaoth sin ag breith ar an sliotar. Faighte ag Luke Kennedy arís. Luke siar anseo anois go Jonah Donlan. Fear atá eascrach fóin agat, tabhairt pas go fear is cuma Mhic Piarais, seilbh anseo anois agus sin an tseilbh, tá sí sin, ah, tá sí sin buailte go healaíonta ag Ciarán Leen. An-scór ag Ciarán Leen. Tá siad cothrom don dara huair. Tosaithe na Gaillimhe anseo cinnte tá cumas iontu nuair a chuimhníonn tú, beirt nach bhfuil leo, Rabbitte agus Niland. Poc amach, pointeáilte chomh fada le Charlie Rourke. Charlie faoi bhrú. Tá poc saor aige mura bhfaigheann siad an buntáiste. Níl aon bhuntáiste mar sin. Tá poc saor ag Loch Garman. Anois, meas tú? Cé atá chun an ceann seo a bhualadh? Ag teacht trasna chun an ceann seo a bhualadh, sílim gurb é Jack Nolan. Agus tá sé seo i bhfad siar, ach tá an ghaoth láidir, tá an ghaoth láidir. Tógann a chuid ama. 3 mhéadar taobh thiar den líne 65 féin. Ciotóg buailte aige cheap cén chaoi a bhfuil sí sin? Ah, tá sé sin go hálainn ar fad. Álainn ag Jack Nolan. Agus Loch Garman ar ais chun cinn arís. Buille saor den scoth. Ag an leathchúlaí ar leath-thosach ar chlé. Michael Fallon le ceann íseal. Tá Loch Garman faighte ag Sean O'Brien. Sean O'Brien ag breathnú ar an sprioc, osclaíonn sé na guaillí agus cén chaoi a bhfuil sí sin? Tá sí sin buailte, bhfuil sí? Bhuel, ní raibh an maor cinnte ach ar deireadh tá sé ar thaobh na láimhe deise. Ní raibh sé cinnte. Ceapaim go raibh sé ag fanacht go ndéarfadh a chomrádaí leis cad a bhí ann. Ceann íseal ansin, bhí úsáid a ghualainn ansin ag Jack Shaughnessy, cheap mé, bhí b'fhéidir in aghaidh an dlí, in aghaidh na rialacha, ach tá seilbh ag Loch Garman arís, ag Sean O'Brien arís, coisíocht dheas le hÉalú, tá sí fós aige, cuireann sé greim ar an gcamán, tá sé in ann tabhairt faoi, ach tá an dara ceann curtha amú ag Loch Garman i ndiaidh a chéile, agus an dara ceann ag Sean O'Brien. Mar a dúirt mé cheana, le cumhacht na gaoithe seo, Beidh farasbarr ag teastáil uathu. Níos mó ná cúilín amháin. Poc amach gearr go Ed O'Reilly. Ed O'Reilly íseal. Ach tá. Cúlaithe Loch Garman ag feabhsú anois, cosaint mhaith ansin déanta ag Ryan Donoghue. Faighte anois ag Carley, Colin Carley, tá sé plúchta ag ceathrar Gaillimheach, faighte ar ais ag Luke Kennedy. Luke Kennedy pas, ó bhí an pas bhuel tá an poc saor gnóthaithe. Imirt mhaith ansin ag tosaithe na Gaillimhe chun díshealbhú a dhéanamh. Agus deis acu siúd anois cúrsaí a chothromú don dtríú uair. 10 nóiméad caite anseo sa gcéad leath gan an oiread sin ag tarlú fós. Agus ah, slua beag anseo. Má tá an 300 ann. Sin an t-uasmhéid, cheapfainn. So, an dara poc saor. Ag Jack Shaughnessy. Agus Jack Shaughnessy cruinn thar an trasnán. Tá siad cothrom don tríú huair. Gaillimh ag iarraidh an sliotar a oibriú amach. Pasanna gearra seo tá siad ag bualadh. Bhí sé ag iarraidh breith ar an gceann sin íseal, lántosach. Vince Morgan, ní bhfuair sí, agus í faighte is í glanta amach ansin ag Ciarán Doyle. Trasna anois, O'Brien ag teacht trasna. Agus tá sí faighte aige, tá Michael Fallon á chur faoi bhrú, coimhlint mhaith eatarthu. Ach faighte ar ais ag Gaillimh, bhí cosantóir eile ag cabhrú ach faighte anois ag Loch Garman arís. Le fear lár páirce, buailte siar chomh fada le Ryan Doran. Ryan Doran ag iarraidh éalú, réiteoir ag coinneáil súil ghéar ar chúrsaí. Sin an fear lár páirce, uillinn ghéar, cé chaoi bhfuil sí sin? Tá sí sin thar barr, sílim gur Ronan Shannon a bhí ann. An-scór ag Ronan Shannon. Scór eile agus Loch Garman imithe chun cinn don tríú uair anseo. B'fhéidir go raibh focal nó dhó ansin ag an réiteoir, ag Matthew Redmond le Chris Calnan a rá leis iad seo a bhualadh amach b'in atá cóir leighis á chur ar Ghaillimheach anois. So tá cóir leighis le cur ar duine de na cosantóirí sin istigh sa gcoirnéal. Tá sé ceart, tá mar sin, beimid in ann leanacht. So, beidh B'fhéidir go mbeadh nóiméad nó dhó de am cúitimh gortaithe, poc amach arís, tá an ghaoth ag breith ar an bpoc sin, cinnte. Briste síos, Jack Nolan. Lántosach na Gaillimhe ansin agus an fheadóg séidte agus an réiteoir ag rá nach raibh sé sásta leis sin, so poc saor do Loch Garman. Anois, seo den áit ina bhfuair siad ceann tamaillín ó shin, Jack Nolan. D'fhéadfá a rá mórán ón spota céanna, b'fhéidir go bhfuil sé 2 nó 3 mhéadar níos cóngaraí dá chúl féin, ach an uillinn chéanna. Deis aige anois 2 chúilín a chur idir na foirne, rud nár tharla fós inniu. 13 nóiméad caite. Tá sí buailte fada, breathnaíonn sí sin go maith, nó bhfuil sí ar thaobh na láimhe clé? Tá sí ar thaobh na láimhe clé, taobh na láimhe clé. So sin an ceathrú ceann atá curtha amú ag Loch Garman, ceann amháin curtha amú ag Gaillimh go dtí seo. Loch Garman chun cinn 4 3. An poc amach gearr arís. Ar ais ag an gcúl báire. Agus é ag iarraidh teacht taobh seo na páirce ach níl sé sin buailte rómhaith aige, fanacht ansin. Charlie Rourke. Charlie Rourke pas láimhe deas isteach an bhfuil sé sin faighte ag Gaillimh ach níl, tá sé curtha trasna anseo. Obair mhaith anseo ag Loch Garman, oibrithe trasna na páirce. So do bhí Ciarán Carley bheith bainte de, ní fhaca an réiteoir aon rud as bealach, níl muintir Loch Garman róshásta leis sin. Tá seans ansin Gaillimh teacht is í seo buailte ar aghaidh anois go dtí Vince Morgan, fear Bhaile Locha Riach. Vince ní feadar breith ansin arís, caithfidh sé an ceann sin a bhualadh dá chamán, titeann sí, beidh sé in ann breith arís. Pas curtha amach, ní raibh pas ar mhaith seilbh fós acu, faighte ag Luke Kennedy, Luke Kennedy á bualadh ard agus Luke Kennedy thar an trasnán agus tá siad cothrom don gceathrú uair. Obair mhaith ansin ag tosaithe na Gaillimhe. Ceithre chúilín an taobh. Níl ar bhealach go mbeadh níos mó de dheifir ar chúl báire Loch Garman í a bhualadh amach mar gur iadsan atá ag imirt leis an gcóir anseo. Ach tá poc sleasa acu anois. Seán O'Brien buailte fad na talún mar a dhéanann an oiread sin imreoirí anois agus é seo faighte ansin ag Ryan Doran. Seilbh fós ag Doran an pas ar ais ag an bhfear lár páirce blocáilte ag an nGaillimheach. Snapáilte ansin go deas ag Thomas Blake agus poc saor amach, cosaint mhaith déanta ag fear Órán Mór Murray. Beagnach leath bealach thríd an gcéad leath anseo. Tá. Splanc eicínt ag teastáil ón gcluiche seo. Splanc. Beagán marbhánta go dtí seo. Ceann sin buailte Jonah Donnellan. Tá sí snapáilte ansin ag Dara Counihan. Counihan níl aon spás aige anseo siar chomh fada le Brian Callinan. Callinan bhí ag imirt le na mionúir anuraidh seo Callinan anois ag dul ruathar. Ah, an chosaint déanta ansin, cosaint den scoth déanta ag Loch Garman. Agus poc saor amach gnóthaithe. An-imirt go deo ansin ag Oisín Moore. An fear a thosaigh in áit Corey Ryan agus rinne sé an chosaint foirfe an t-am sin. So, ceann fada i dtreo Sheán O'Brien, bhfuil sí faighte aige? Níl. Ach Colin Carley anois. Carley ag iarraidh éalú, Carley ag gearradh isteach, bhfuil sé tarraingthe siar? Níl, níl aon lámh thuas ag an réiteoir ar aon chuma. Sí fós ag Carley, cúpla céim glactha anois aige. Carley ag bualadh thaobh na láimhe clé agus ar deireadh tá sí buailte aige ar thaobh na láimhe clé agus sin chúig cinn anois atá curtha amú ag Loch Garman anseo. Agus i ndáiríre, caithfidh siad na deiseanna seo a ghlacadh. Poc amach fada le Thomas Blake. Blake ag fanacht sa taobh céanna. Bhfuil sí faighte ag Jack Shaughnessy? Níl. Sa níl seo faighte ag aon cóngar an Ó yeah, cheap mé cheap mé go mb'fhéidir go raibh an lámh beagáinín íseal go beagáinín créafóig faoina hiongacha ansin nuair a phioc sé an ceann sin. Agus is poc saor atá ann do Loch Garman. Agus Seán O'Brien ag teacht amach chun an ceann seo a bhualadh. 2 scór faighte ag Seán O'Brien go dtí seo. 16 nóiméad trí ceathrú, 4 4, scóráil íseal, ach tá sé deacair go leor an chaoi seo a mheas. Amantaí bíonn siad dul díreach síos ansin, téann siad i dtreo coirnéil. So. Staidéartha, fear eile go bhfuil an chiotóg ar bharr a chomáin aige. B'fhéidir thart ar 52, 53 méadar amach. Breathnaíonn sé sin go deas. Agus breathnaíonn sé go deas mar go bhfuil sí go deas. Loch Garman ar ais chun tosaigh arís. So beidh siadsan ag súil cúpla scór eile a fháil. Beidh Gaillimh ceapaim sásta leis an bhfarasbarr seo mar i ndáiríre chaithfeá bheith anseo le tuiscint cé chomh láidir is atá an ghaoth sin. Ó bhruach Loch Garman déanach an tseilbh ag na Gaillimhigh arís. Ceann sin curtha isteach sa lár anois, rás atá ann. Tá an rás sin buaite. Agus dul isteach anseo anois, Vince Morgan. Vince Morgan ag gearradh isteach ar gcúl. Ah, arís cosaint iontach déanta ag Loch Garman ach níos luaithe bhí feall. Níos luaithe bhí feall. Bhí sé sin curtha isteach san eangach. Bhí an fheadóg séidte ag an réiteoir agus roimhe sin déanadh feall ar Vince Morgan nuair thosaigh sé an ghluaiseacht sin ach bhí an chosaint ag Loch Garman thar barr, an díshealbhú déanta thar barr ach tá cárta buí anois spáinte ag an réiteoir. Níl mé baileach cinnte cé acu ar spáineadh an cárta buí. Sílim go mb'fhéidir gur uimhir a dó, Ryan Donoghue. Ach tá an poc saor anois ag Gaillimh agus beidh deis acu cúrsaí a chothromú don gcúigiú huair anseo. Agus Jack Shaughnessy as Baile Locha Riach. Tá an Ghaeilge le Nigel. D'fhéadfadh a bheith. Éasca go maith dáiríre, anois tá sé an-éasca domsa bheith ag caint thuas anseo. Ach é sin curtha thar an trasnán ag Jack, dara scór aigesan. Agus na foirne cothrom don gcúigiú huair. Go maith fada, ceann sin. Imreoirí ag titim ansin ach Michael Fallon ar deireadh. Agus tá Seán O'Brien bogtha amach ag Loch Garman agus tá eh, Colin Carley anois ag feidhmiú mar lántosach. Ansin agus eh, b'fhéidir go raibh sé sin coinnithe rófhada. Ed O'Reilly faoi bhrú. Arís, clibirt. Bhfuil Gaillimh ag teacht amach as an gclibirt? Tá go deimhin. Agus an tugtha chun talún tá ar deireadh, yeah. Obair mhaith ansin ag lántosach na Gaillimhe, Vince Morgan agus poc saor gnóthaithe. Agus beidh deis, yeah, tá Colin Carley anois, tá rud déanta ag Loch Garman, beirt acu istigh sa líne lántosach, Sean O'Brien agus Colin Carley. Agus ansin tá daoine eile ag imirt trasna an tríú tosach Ryan Doran. An leaids eile tarraingthe amach acu. Seo an seans anois ag Jack Shaughnessy, 2 cheann go dtí seo, agus deis acu Gaillimh a chur chun cinn. Agus cén chaoi a bhfuil sé sin? Yeah, tá sí buailte go deas aige agus tá na Gaillimhigh imithe chun cinn don dara huair. Bhí siad chun cinn tar éis an chéad scór. Ó shin i leith, Loch Garman a bhí chun cinn, anois Gaillimh. 6, 5, in aghaidh na gaoithe. Beidh siad sásta. Brú á chur ansin ar Jordan Daly O'Toole. Éalaíonn sé ón mbrú, déanann sé go maith. Ceann fada scaoilte isteach. Ah, go hard san aer ansin. Colin Carley, Carley ard. Ah, is mór an trua. Is mór an trua. Rug sé ar an liathróid go hálainn ach chuir sé amú í. Tá sé cinn curtha amú ag Loch Garman agus 3 cinn díobh sin ag Colin Carley. Arís Chris Calnan, meilt. Agus lucht leanta Loch Garman ag éirí ar buile. Ceann mór traidisiúnta fada. Briste síos ag Jack Shaughnessy, seilbh faighte ar ais ag Loch Garman arís. Seo do Podge Doyle. Podge trasna. Go Jack Nolan. Cúpla scór faighte ón imirt. Ar phocanna saora anois tá ceann faighte ón imirt. Agus tá siad cothrom don séú uair. Sé chúilín an taobh. Calnan ag teacht amach taobh seo an-chóngarach don taobhlíne. Imithe thar an taobhlíne ach caithfidh sé go ndearna an Carmanach teagmháil leis an sliotar ansin mar sin is poc sleasa a bheas ann do na Gaillimhigh. Agus sé Jonah Donlan atá chun an ceann seo a bhualadh. Jonah a bhíodh ag imirt mar ag dul amú orm 2 bhliain ó shin mar leathchúlaí láir ach anois tá sé bogtha amach ar an gcliathán. Sílim go mbeidh bliain eile aige sa ngrád seo. Sliotar faighte ar ais aige anois. Tá sé tarraingthe siar ach buaileann sé an ceann seo isteach go sciobtha. Sliotar ar an talamh. Cé thiocfas amach? Carmanach, déanta go maith. An-imirt acu siúd amach go dtí Ronan Shannon. Ronan Shannon anois ar aghaidh go dtí Podge Doyle. Ach scaoil Podge leis an sliotar agus í faighte ar ais ansin ag Jonah Donlan. Jonah isteach sa lár chomh fada le Donncha Campbell. Agus ar aghaidh anois. Buailte isteach ag Dara Counihan. Á, í sin faighte thar barr ansin ag Ciarán Leen. Jack Shaughnessy anois, Jack, an tseilbh aige fós. Jack ag cur greim agus í sábháilte ag an gcúl báire ach beidh poc saor. Beidh poc saor ag Gaillimh. Bhí an buntáiste aige. Rinne an cúl báire go maith an iarracht a stopadh. Nó bhí sí díreach ina threo ach mar sin féin, stop sé. So beidh sé den poc saor is éasca a bheas ag Jack Shaughnessy. Nó téann sé le ceann gearr sin agus tá an réiteoir ag rá go raibh siad róghar dá chéile. Bhuel, botún, botún agus botún sách bunúsach. Agus tá deis acu ansin glacadh leis an gcúilín, ach ní fhaigheann siad aon rud, poc saor amach. Cinneadh ceart, sílim, déanta ag an réiteoir chomh maith. Chris Calnan, ar na mo leithscéal Paddy Quigley. Ceann mór millteach fada. Tá an seilbh ag na Carmannaigh, bhfuil siad ag smaoineamh ar chúl, níl siad ag smaoineamh ar chúilín. Agus tá an cúilín scóráilte agus ab é Chris Carley, sílim go b'é Chris Carley a d'aimsigh sin. Tá thart anois, coinneoidh muid súil ghéar air. Yeah, Chris Carley a d'aimsigh an ceann sin. Tá tá Loch Garman imithe ar ais chun cinn. 7 6. Ah, faighte thar barr. Tá leaids na Gaillimhe go maith san aer. An t-am sin Luke Kennedy a bhí ann. Buailte isteach ag Luke. Agus eh, sí smachtaí anseo. Tá Brian Callan ag iarraidh dul san áit nach bhfuil aon spás. Agus eh, ar deireadh poc sleasa ann, beidh poc sleasa ag na Gaillimhigh anois. Bhfuil duine acu atá in ann poc sleasa deas a bhualadh? Tá Dara Counihan chun é seo a bhualadh. Mar a fheiceann sibh, 24 nóiméad caite, 7 6, scóráil íseal, scóráil íseal do chluiche iománaíochta. Nó buaileann sé ceann íseal arís. Isteach i dtreo Ciarán Leen, níl sí faighte ag Leen ar an gcéad iarracht. B'fhéidir go bhfaighidh an dara iarracht, ní bhfaighidh. Obair ansin ag Ryan Donoghue. Donoghue trasna ansin. Úúú, b'fhéidir nár chaill siad seilbh, bhfuil siad dul thar fóir. Scuabtha amach ansin ar deireadh ag Charlie Mooney trasna páirce. Anois rás. Cé bhuafas an rás? Buann Carmanach an rás an ceann sin buailte isteach i dtreo Doran Daly O'Toole ach an chosaint go maith ansin Donncha Campbell na Gaillimhe. Pas láimhe amach chomh fada le Gavin Maher agus Gavin ar ais anseo slachtmhar ag na Gaillimhigh. Bhuel, bí cúramach ansin nach déanadh An cor camán. Seilbh acu arís. Tá an buntáiste ag na Gaillimhigh mar bhain siad poc saor. An ceann sin ag dul isteach, fan go bhfeicfidh, tá lámh fós thuas aige, yeah, níor tháinig aon bhuntáiste, mar sin beidh poc saor ag Gaillimh siar gar don líne 65 féin. 7 6, Loch Garman chun tosaigh. Clár na scór breá leictreach anseo. Camero, ceann breá. Anois, arís ceann gearr. Níor marcáil go maith, tá sí faighte ag Michael Burke. Michael Burke ar ais, útamáil ar siúl ag Gaillimh ansin. Ndáiríre. Faighte ar deireadh ansin ag Seán Moran. Seilbh caillte agus í buaite ar ais ag Loch Garman. Tabhair sé sin agus an slua, pé slua atá anseo as Loch Garman, tá siad thar a bheith sásta anois. Tá fear as Loch Garman sínte anseo. Leagadh é, tá an réiteoir ag dul trasna. Tá sé chun an sliotar a chaitheamh isteach. Agus ar deireadh, poc saor amach do Loch Garman. Beagáinín útamáil ar siúl ag Gaillimh ansin, thriail siad poc saor gearr níos luaithe agus an t-am sin chomh maith. Agus nuair a chuimhníonn tú go bhfuil siad láidir san aer, mbeidís níos fearr as na liathróidí a bhualadh isteach fada. Ach ar aon chuma, agus an sé cinn atá curtha amú ag Loch Garman, níl ach ceann amháin curtha amú ag Gaillimh anseo. Dá mbeadh fiú trí cinn díobh, leath díobh sin, bheidís ceithre chúilín chun cinn. Ach tá saor agus Jack Nolan imithe siar, cheapfainn. An fhad céanna amach ach uillinn dhifriúil mar tá sé trasna uainn anseo. Seo chugainn. Tá sí buailte sách fada agus tá sí buailte go maith aige. Agus dhá chúilín eatarthu don gcéad uair. Tá Nolan go maith ag na pocanna saora seo, níl aon cheist faoi. Calnan, ceann fada. Kennedy á bhriseadh síos, faighte anseo anois ag Counihan. Counihan faoi bhrú ansin ag Charlie O'Rourke agus faoi bhrú mídhleathach. Poc saor isteach ag na Gaillimhigh. Comhimirt dheas ansin idir Kennedy agus Counihan. Agus cheapfainn ar chaoi éicint go gcuirfidh Jack Shaughnessy, bhuel, dúirt sé faoi scór. Ní bheidh sé ag triail aon cheann gearr nó aon rud eile. Tá sé seo thart ar, b'fhéidir, 32, 33 méadar amach ar thaobh na láimhe deise. Níl sé an-deacair, ach tá sé an-éasca domsa é sin a rá thuas anseo. Yeah, buailte thar an trasnán aige, bearna laghdaithe aige. So, cúilín amháin idir na foirne anois. 8 7. 2 nóiméad go leith fanta anseo agus pé am cúitimh gortaithe a bheas ann chomh maith, b'fhéidir go mbeidh nóiméad nó dhó. Ceann sin goite thairis ar fad, bhfuil sí faighte ag Gaillimheach arís? Níl, agus clibirt eile. Tá Gaillimheach ag teacht amach as an gclibirt agus tá poc saor gnóthaithe. Agus an imirt déanta ansin ag fear an chlogaid bháin. Sin é Michael Burke. Anois, cé a thógfas? Jonah Donlan? Nó bhfuil sé chun é a fhágáil ag Jack Shaughnessy? Tá Shaughnessy ag teacht amach. Ceapann sé go bhfuil sé amantaí má thagann imreoir amach rófhada nuair a bhíonn sé ag cur, b'fhéidir, an iomarca béime ar ar an neart, imíonn an cruinneas. Fan go bhfeicfidh muid. Tá sé seo 75, 78, 79 méadar amach ón gcúl. In aghaidh na gaoithe, atá láidir faoi láthair. Tá sé sin buailte aige. Cé chaoi bhfuil sé? Tá sí tite i mbéal an chúil. Agus bhí na cosantóirí beagáinín mall ansin. Ach tá geansaí corcra is buí ag teacht amach. Beagnach oibrithe amach anseo. Seans fós ag Gaillimh mar tá siad ag cur brú ar na cosantóirí. Níl siad á ligean amach. Tá muid beagnach sa nóiméad deireanach den ghnáth-am anseo. 29 díreach caite, seilbh ag na Gaillimhigh arís. An pas curtha amach ag Counihan. Chomh fada le Gavin Maher. Gavin Maher á bualadh. Ach Gavin Maher ar thaobh na láimhe clé. Níl ansin ach an dara ceann curtha amú ag Gaillimh. Anois, cé mhéad ama cúitimh gortaithe a bheas ann? Ní fhaca mé comhartha ná níor chuala mé fear an tí ag rá aon rud. Imreoirí ag tarraingt ansin, cúlú siar Jonah Donlan. Faighte ag Jonah, pas láimhe amach chomh fada le Ed O'Reilly. Ed O'Reilly is ceann amháin buailte aige ar ais go Donlan arís. Donlan ar aghaidh go Counihan ar ais go Donlan. Imirt dheas ag Gaillimh anseo. Ó, buille faighte ag Donlan. Cuireann sé pas ar aghaidh Luke Kennedy déanamh go maith breith ar an gceann sin ach tá Luke ag dul isteach san áit nach bhfuil aon spás. Cuireann sé an pas siar. Pas deas curtha isteach. Sa gcoirnéal. Isteach i dtreo Calnan. Nóiméad amháin go am cúitimh gortaithe a bheas ann. Nóiméad amháin go am cúitimh gortaithe. Seilbh anseo anois ag Jack Shaughnessy. Faighte ar ais ar Garman. Bhfuil? Níl. Tá sé faighte ag Counihan. Tá poc saor aige mura bhfaigheann sé scór. Tá sé ag tabhairt faoi scór mar tá féidir leis. Tá cé chomh le ceann sin? Tá sí amú agus mar sin beidh poc saor eile anseo anois ag Jack Shaughnessy agus deis aige cúrsaí a chur cothrom don seachtú huair. Agus tá an poc saor seo in aice leis an líne 45. Beagáinín ar dheis don gcúl. Tá 30 soicind chun 60 caite anseo againn. Ar a laghad 60 ar ndóigh atá i gceist ansin. Ach cheapfainn má théann sé seo thar an trasnán go mb'fhéidir go gcloisfidh muid fead leath ama nuair a thagann an poc amach. Ach go bhfeicfidh muid. Seo tógáil a chuid ama. Ag cromadh, ag bualadh. Ach níl sé ag scóráil, tá sí curtha ar thaobh na láimhe clé aige. Tá sin 3 cinn curtha amú ag Gaillimh anois. Tá nóiméad caite agus tá fead leath ama séidte anseo anois ag Matthew Redmond. So mar sin, Loch Garman díreach cúilín amháin chun cinn Ach nuair a chíonn tú cé chomh láidir is atá an ghaoth sin, níl 's a'm an leor é dóibh. Cluiche nach bhfuil thar mholadh beirte i ndáiríre. Go leor buillí saora feicthe againn anseo. Ach Loch Garman chun cinn ag an mbriseadh, 0-8 acu siúd, 0-7 ag Gaillimh. Beidh muid ar ais leis an dara leath. Pas go fear as Cumann Phádraig Mhic Piarais, seilbh anseo anois agus sin an tseilbh, tá sí sin, ah, tá sí sin buailte go healaíonta Ciarán Leen. An-scór ag Ciarán Leen. Pas go Armani ar pas ar seilbh fós acu, faighte ag Luke Kennedy, Luke Kennedy á bualadh ard agus Luke Kennedy thar an trasnán agus tá siad cothrom don gceathrú uair. Tugadh isteach Andrew Canning, tugadh isteach Michael Burke, eisean ag tosaí inniu, tugadh isteach Gearóid King agus tugadh isteach Harry Holmes. Loch Garman anois ag teacht amach ar an bpáirc. Feicfidh muid an bhfuil aon athrú déanta acu siúd. Ní dóigh liom go bhfuil. So, 30 nóiméad mar sin, b'fhéidir níos mó, má bhíonn siad seo cothrom tar éis 60 nóiméad. Beidh am breise, má tá siad fós cothrom, beidh pocanna éirice, mar beidh an cluiche ceannais ar siúl seachtain ó anocht. Is caithfidh buaiteoir a bheith ann. Agus tá fear an cheamara anseo thíos fúinn. Ó ní hea, ní fear, fear na gcamán. Fear na gcamán, caithfidh sé imeacht, caite isteach mar sin ag Matthew Redmond agus Loch Garman ar an gcéad ionsaí anseo agus Ronan Shannon. Bhfuil an seilbh caillte aige? Tá. Clibirt eile, seisear, ochtar timpeall is teacht amach as sin Jack Nolan. 3 chúilín scóráilte ag Jack, 2 bhuille siar is ceann ón imirt, an pas curtha siar aige go dtí Jordan Daly O'Toole ach tá sin caillte acu. Ach Loch Garman ag teacht arís anois. Seo do Seán O'Brien, an pas amach. Déanta go deas aige, tá sé ag Carley. Carley casann sé isteach, tá seans aige an iarracht a mheá, tá sí buailte ag Carley agus tá sí buailte go hálainn aige! An-tús ag Loch Garman sa dara leath ansin. Agus an dara scór ag Carley. As Loch Garman anois péire chun cinn. 0-9, 0-7. Anois, céard a dhéanas Chris Callan leis an bpoc? Yeah, téann sé fada agus tuirlingíonn sí taobh istigh den líne 45. Ach tá clibirt arís ann. Agus ag iarraidh seilbh a fháil ansin Jack Shaughnessy. Jack ag iarraidh éalú ansin, cuireann sé an pas siar chomh fada le Donncha Campbell. Donncha faoi bhrú, tá obair mhaith á dhéanamh anseo ag leaids Loch Garman. Donncha ar aghaidh le lámh amháin. Anois, chéad ionsaí na Gaillimhe, yeah, sin gearrtha amach go deas ag Charlie Mooney. Obair dheas ag Charlie. An pas curtha ar aghaidh anseo anois go Ciarán Doyle. A scaoil Ciarán an sliotar uaidh ach buann sé an tarraingt sin ansin is tá sí faighte anois ag Jack Doyle. Jack, casann sé isteach, no, shíl mé go dtabharfadh sé faoi. Tugann sé an pas ar aghaidh anseo anois agus féach cad atá ag teacht anseo anois. Ryan Donohoe, Ryan Donohoe ag tabhairt faoi, Ryan Donohoe agus Ryan Donohoe thar an trasnán. An dara scór faighte ag Loch Garman anseo. Sár scór ansin ag Ryan Donohoe. Agus, bhuel, d'fhan siad tamall istigh sa seomra feistis agus tá 3 chúilín idir na foirne don gcéad uair anseo. I bPáirc Uí Mhórdha, Laois Thoir. Ceann fada Chris Calnan. Agus féach ar sin, tá sé ag tuirlingt de bhog an stua. Tá sí faighte anseo anois ag Jack Shaughnessy, Jack Shaughnessy á bualadh sin, ceach bhfuil sí sin, tá sí sin go hálainn ag Jack Shaughnessy. An ceathrú, an cúigiú scór aige, chéad ceann ón imirt. An scór ansin ag Jack Shaughnessy. 10 8 mar sin. Bhfuil ionadaí ag teacht isteach do Ghaillimh? Tá. Uimhir 9, Ronan, Seán Moran ag fágáil na páirce agus teacht isteach ina áit, ní feicfidh mé uimhir ag an nóiméad anois, níl sé glaoite amach anseo. Uimhir 21, uimhir 21 is ea Colin Killeen. So tá an chéad imreoir sinsir curtha isteach. Ceann sin buailte íseal. Cúlú siar ansin. Yeah, poc saor ansin gnóthaithe ag Jonah Donlan. So tá Colin Killian tugtha isteach i lár na páirce, Colin as Baile Locha Riach. An fear ar ndóigh. Más cuimhin libh, cuireadh den bpáirc é i gcluiche leathcheannais na gclub ach ansin bhí cead aige imirt sa gcluiche ceannais, ceann a chaill siad in aghaidh Bhaile Mhic Goir. É caillte go maith acu an lá céanna. Anois, poc saor buailte ag Calnan. Imreoirí ag iarraidh seilbh a fháil ansin anois agus tá tá sé faighte anseo anois ag Ciarán Leen. Ciarán Leen, níl aon spás aige, tá sé plúchta ansin ag ceathrar, cuireann sé an pas amach go dtí an lántosach. Lántosach amach anseo go dtí Jack Shaughnessy. Jack, an pas isteach arís, tá sé seo an-chóngarach. Gearr isteach anseo anois. Agus é sin buailte is bhfuil sí thar an trasnán? Níl! Tá sí buailte ar thaobh na láimhe deise ag Vince Morgan. Ceathrú ceann curtha amú ag Gaillimh. Sé cinn ag Loch Garman, Loch Garman 2 chúilín chun cinn, 10 8 anseo. Agus díreach an 3 nóiméad go leith caite sa dara leath. Cé chomh minic a deirtear é, ní bhuann an ghaoth cluiche riamh aisti féin. Cuideoidh sí leat, ceart go leor, má bhaineann tú úsáid aisti. Ah, sin faighte thar barr ag Michael Burke. Burke faoi bhrú ansin, cuireann sé an ceann sin agus é blocáilte, poc sleasa a bheas ann do na Gaillimhigh. Agus Darragh Counihan chun í a bhualadh. Bhí sé ag smaoineamh ar ceann sciobtha ach ní raibh aon duine ar fáil mar sin. Ceann fada, cheapfainn. Yeah, téann sé le ceann fada, téann sé isteach sa gcoirnéal. Isteach i dtreo Brian Callinan. Níl sí faighte ag Callinan ach ná ní fheiceann an réiteoir aon rud as bealach. Tá sé déanamh jab maith anseo, caithfidh mé a rá. Matthew Redmond. Seilbh faighte ar ais ag Gaillimh arís. Á, robáil deas déanta ag Colin Carley, atá ag imirt go maith anseo do Loch Garman. Imithe thar an taobhlíne, anois cén treo a bheas an poc sleasa? Níl an maor líne róchinnte, sílim. Agus tá an réiteoir ag cuidiú leis, b'fhéidir go gcaithfear isteach an sliotar. Yeah, caithfear isteach an sliotar. Nuair nach bhfuil fhios agat, caith isteach an sliotar. An polasaí a bhíonns go leor réiteoirí agus maoir líne. Anois ochtar timpeall an tsliotair agus tá sé chun í a chaitheamh isteach arís agus gach seans go dtosóidh clibirt eile. Is é sin déanta aige, caite isteach ansin nuair a bhí níos mó ná beirt ag fanacht agus sin ceann de na cúiseanna gur thosaigh clibirt eile anseo agus tá sé seo míshlachtmhar mar iomáint. Thar a bheith míshlachtmhar. No, níl sí faighte ag aon duine fós. Seán O'Brien amuigh ann ag iarraidh seilbh a fháil. Fear ar a ghlúine, ag iomáint, in áit a bheith ag paidreoireacht. Michael Burke, cé atá ag teacht amach as? Bhfuil geansaí bán? Ní féidir an geansaí agus ar deireadh an réiteoir a rá gur poc saor isteach atá ann do Loch Garman. B'fhéidir nach bhfuil slua mór ó Loch Garman anseo ná ó Ghaillimh but tá muintir Loch Garman i liúra ins na hardáin anseo. Meas tú an fad a bhain Jason Rabbitte? Tá sé tagtha isteach. Tá sé tagtha isteach. Tá Jason Rabbitte tagtha isteach. Agus ag fágáil na páirce Vince Morgan. Mar sin an bheirt imreoir sinsir curtha isteach ag Gavin Keary. Tuigeann sé anois go mb'fhéidir nach mbeidh sé seo chomh héasca. Seo an poc saor anois ag Jack Nolan. Oh no, Seán O'Brien atá chun é a bhualadh. Seán O'Brien. In aghaidh na gaoithe, 60 méadar amach. Cén chaoi bhfuil sí sin? No, tá sí ar thaobh na láimhe deise. B'fhéidir go raibh sé de cheart acu é sin a fhágáil ag Jack Nolan mar bhfuair sé cúpla ceann an-mhaith sa gcéad leath. Anois. Chris Callinan, dul ar thaobh na láimhe deise. Anuas ar Rabbitte, níl sí faighte aige. Poc sleasa, poc sleasa ag Gaillimh. Dhá chúilín fós idir na foirne, an bearna méadaithe seachas mar a bhí ag leath am anseo. Arís na pocanna sleasa gearra seo, Gearóid Hegarty sílim an chéad duine. Chonaic muid é ag déanamh sin go héifeachtach. Seo do Jason Rabbitte anois. Duine buailte aige. Dara duine buailte aige an pas curtha isteach sa gcoirnéal. Ach titeann sí óna chomhleacaí agus í faighte ar ais ag Loch Garman. Tá siad ag cosaint go tréan anseo. Anois, clibirt eile, réiteoir ag coinneáil súil ghéar. Agus an maor cúil ar fhaitíos go ngabhfadh an liathróid thar an bunlíne, ar an mbunlíne anseo. Ah, tá sé seo thar a bheith míshlachtmhar mar iomáint agus ar deireadh an fheadóg séidte. Poc saor amach atá ann do Loch Garman. Agus má cheap na Gaillimhigh, tar éis dóibh iad a bhualadh 4-12 le 1-8 go mbeadh rith an ráis leo anseo, ní mar sin atá. Ach cuimhnigh, níl Aaron Niland anseo. An poc saor agus mura raibh aon deifir ar Chris Callinan sa gcéad leath, níl deifir dá laghad ar Paddy Quigley anseo. Agus cén fáth a mbeadh? 8 nóiméad go leith caite sa dara leath, an bearna méadaithe seachas laghdaithe. Ceann sin briste síos. Seilbh ag Colin Killeen. Curtha ar aghaidh aige go Dara Counihan. Counihan is duine amháin briste. An pas curtha amach aige. Seasamh leis féin anseo Michael Burke. Seans ag Michael Burke. Tá sí buailte ag Michael Burke. Á, droch-iarracht ceart ag Michael Burke. Curtha amú. Cúig cinn anois curtha amú ag Gaillimh. Bhí neart ama aige ansin. An iarracht a mheá ach chuaigh iarracht ar dheis. Tá Paddy Quigley teacht an taobh seo. Liathróid ard. Briste síos. Faighte ag Jack Shaughnessy arís. Pas deas íseal buailte isteach ag Jack. Sé imithe thar bheirt acu. Tá sí faighte ag Ciarán Leen. Coisíocht dheas ag Leen anois, tá amach an uillinn níos fearr a chruthú dó féin. Leen ag tabhairt faoi, má théann sí sin thar an trasnán, ah sin scór álainn ag Ciarán Leen. Tá an fear seo cumasach nuair a fhaigheann sé seilbh, níl aon cheist faoi. Bearna laghdaithe anois go cúilín amháin. 10 9. Scór den scoth ag Ciarán Leen. Paddy Quigley. Cúpla soicind meilte aige chomh maith. Ceann ard titim. Ní raibh sin briseadh Gaillimh fáil seilbh anseo. Coolahan ar aghaidh go Rabbitte. Rabbitte ag breathnú ar a sprioc. Rabbitte á bualadh ard agus Rabbitte á bualadh thar an trasnán. Níl sé i bhfad istigh agus tá rian fágtha ag ar chúrsaí. Jason Rabbitte. Tá siad cothrom don seachtú uair. Poc amach gearr an t-am seo amach chomh fada le Oisín Moore. Oisín Moore ar ais go Paddy Quigley. Paddy anois ag dul ar thaobh na láimhe deise. Arís tá seilbh faighte ag Gaillimh anseo agus poc saor eile gnóthaithe. Agus anois lucht leanta na Gaillimhe le cloisteáil trasna uainn san ardán. Obair mhaith ansin ag Luke Kennedy. Agus an poc saor anois ag Jack Shaughnessy. Ceithre cinn scóráilte sa gcéad leath. Ceann amháin ón imirt sa dara leath. Deis aige anois ar chúilín uimhir a sé. Ceann seo díreach ar an líne 65 mar a fheiceann sibh. Mionghortú ansin ar Ronan Shannon as Loch Garman, tá sé ceart. Seo an iarracht, tá sí buailte ard aige ach tá sí buailte cruinn aige agus tá Gaillimh imithe chun cinn. Don gcéad uair le fada an lá, ceithre scór faighte acu i ndiaidh a chéile anois, uair deireanach bhí siad chun cinn sa 20ú nóiméad den gcéad leath. Seilbh faighte acu arís agus tá máistreacht acu anois. As sin Rabbitte. Rabbitte ag cur ar aghaidh, an iarracht sin buailte, cé bhfuil sí sin? Tá sí buailte thar an trasnán. Agus í faighte ag Colin Killeen. Na himreoirí sinsir ag comhoibriú ansin. Agus tá farasbarr de dhá chúilín ag leaids na Gaillimhe. Gearr leis an bpoc amach anois. Feiceann, tuigeann Paddy Quigley go bhfuil deacrachtaí acu. Leathchúlaithe na Gaillimhe lár páirce rómhaith agus an tseilbh tugtha uathu arís. Is faighte ar ais ag Ed O'Reilly. Tá Ed faoi bhrú. Leithscéal. Poc saor eile gnóthaithe ag Gaillimh agus tá tá sé ionann is go raibh cnaipe brúite in ord eicínt. Mar tá siad tar éis feabhsú as cuimse le cúpla nóiméad anuas. Cúig scór i ndiaidh a chéile aimsithe acu, iad imithe dhá chúilín chun cinn agus 12 nóiméad caite sa dara leath. Poc saor eile ag Jack Shaughnessy. Sé cinn go dtí seo. Cúig bhuille saor, ceann amháin ón imirt. Buille uimhir a seacht ag teacht. An-chóngarach don taobhlíne. Níl sé seo éasca. Níl sé seo éasca. No, ní shroiseann sé an sprioc an áit seo. Ó, téann sí thar an trasnán! Gabh mo leithscéal Jack! Go raibh mé riamh in amhras fút. An buille saor, bhí sé sin deacair. Seacht gcúilín scóráilte ag Jack Shaughnessy. Agus Gaillimh imithe trí chúilín chun cinn anseo. Baol ann anseo do Loch Garman má fhaigheann Gaillimh cúl anseo go mbeidh sé deacair bóthar ar ais do na Cormaigh seo. Colin Carley. Seilbh caillte ag a bhfuil Seán O'Brien amuigh ansin. Is orthu seo a bheas Loch Garman ag brath. Tá an tseilbh faighte ar ais ag na Gaillimh arís. Ar aghaidh anseo do Dara Counihan. Ardaithe ag Counihan. Cosaíocht dheas aige le héalú ansin. Ón leathchúlaí láir Counihan nach dó. Tá an ceann sin. Casann sí isteach, ní chasann. So sin sé cinn anois atá curtha amú ag Gaillimh. Seacht gcinn atá curtha amú ag Loch Garman. Ach tá Gaillimh trí chúilín chun tosaigh. Ooh! Go maith, chomh fada le Ciarán Doyle agus beag nach bhfuair Jack Shaughnessy é. Ceann sin isteach anseo anois. Now tá rás. Tá cosantóir na Gaillimhe ag dul siar má tá. Cosaint mhaith déanta ag Gavin Maher. D'éalaigh ansin ó Adam O'Colburn atá tugtha isteach ag Loch Garman. Seilbh anseo anois ag Colin Killeen. Killeen agus an pas pointeáilte, pointeáilte! Agus í faighte ansin anois ag Dara Counihan, Dara Counihan ag tabhairt faoi, chaill sé an ceann deireanach, níl an ceann seo caillte aige, an dara cúilín aigesan agus ar go tobann tá rudaí ag oibriú amach beagnach an t-am ar fad do leaids na Gaillimhe. Sé, 7 scór i ndiaidh a chéile agus iad 4 chúilín chun cinn anois. Paddy Quigley, is cuma cá mbuaileann sé an sliotar, tá siad ag cailliúint seilbhe agus tá sé caillte arís acu, tá sé faighte ag Donncha Campbell. Siar go Colin Killeen, déanta go deas ag Killeen, Killeen á bhrú sin faoi bhrú, titeann sí i mbéal an chúil, cúl báire ag faire, Paddy Quigley agus Paddy amach ar an taobh. Amach chomh fada le Tom Dempsey. Níl ainm Tom luaite agam rómhinic anseo. Tá sí faighte aige. Tom déanamh go maith ansin an ceann sin a bhualadh isteach íseal, isteach i dtreo Ryan Doran. Ryan Doran faoi bhrú ag an gcosantóir. Ach tá Ryan ag coinneáil seilbhe. Imirt mhaith ag Ryan. Agus ar deireadh curtha thar an taobhlíne, cosaint mhaith déanta ansin ag Thomas Blake. Tá Seán O'Brien ag dul isteach a chur a mhíshástacht in iúl. Ach bheadh sé ceart níos fearr ag Seán, cheapfainn, fanacht amach uaidh. An d'fhéadfaí cárta buí a thaispeáint nach mbeadh aon ghá leis. So, tá muid leath bealach thríd an dara leath, 14-10. Gaillimh an 4 chúilín chun tosaigh. Agus Michael Burke réidh chun an poc sleasa a bhualadh. Buaileann sé ceann traidisiúnta isteach sa lár. Tá sí sin faighte ag Tom Dempsey arís. Tom ag iarraidh éalú. Pas deas isteach sa spás anois. An raibh tarraingt ann? Ó, déanaim amach go mb'fhéidir go raibh tarraingt ann, ach tá an fheadóg ag an réiteoir. Ní fhaca sé aon rud as bealach. Í sin glanta amach ansin ag an lánchúlaí Michael Fallon. B'fhéidir gur tharraing sé geansaí Adam O'Connell Byrne ach, bhuel, ní feall é muna séidtear an fheadóg. Cé chomh minic a deir muid é sin? Oisín Moore réidh chun an poc sleasa seo a bhualadh. Tá scór anois ag teastáil ó Loch Garman mar ní bhfuair siad scór ón dara nóiméad sa dara leath agus tá 14 nóiméad ó shin. Faighte sin ag Jack Nolan. Jack ag éalú leis anois. Tá tacaíocht aige ar chlé má theastaíonn sé uaidh agus téann sé ar chlé chomh fada le Ronan Shannon. Ronan Shannon anois ag amharc an bháisteach ag titim anseo. Ronan Shannon right seo seo gluaiseacht an-deas ag Loch Garman. Seans acu ar scór b'fhéidir ar chúl. Bhfuil an cúl faighte? Tá an cúl scóráilte! Agus an cúl scóráilte ag Ryan Doran, sílim. Ab é Ryan Doran a d'aimsigh? An-ghluaiseacht ag Loch Garman. Agus an cúl scóráilte sa 47ú nóiméad. Sea, Ryan Doran a d'aimsigh an cúl. Loch Garman imithe tagtha anois i ngiorracht cúilín amháin. 0-14 le 1-10. Sin 14 le 13. An poc amach anois ag Chris Calnan. Bhuel, sin díreach a bhí ag teastáil uainn anseo mar chluiche mar bhí sé cineál marbhánta. Feabhsaithe sa dara leath, caithfidh mé a rá. Ach anois, anois cuirfear triail ar na Gaillimhigh. Loch Garman ag oibriú an sliotar amach anseo anois. An t-am sin nuair a chuaigh siad ar na ruathair, ceann sin buailte isteach. O'Connell Byrne. No, Sean O'Brien atá ann. O'Brien tá sé taobh istigh de Michael Fallon. Bhfuil sé tarraingthe siar? Tá poc saor aige mura dtagann aon rud. Yeah, poc saor agus beidh seans anois na foirne a chur ar comhscór. An obair go deo ansin. Ag Carley, ag Doyle agus ansin chomh fada le Doran agus críoch dheas íseal. Anois, seo poc saor éasca ag Sean O'Brien. Tá trí péire faighte aige, ceann amháin ón imirt. Seo an deis ar chúilín 4 agus beidh siad cothrom don ochtú uair. Cúpla braon báistí ag titim anseo anois i bPort Laoise. Tá sé ag tógáil a chuid ama agus tá sé ag tógáil a chuid ama mar go bhfuil sé ag iarraidh bheith cinnte go bhfuil sé scóráilte aige agus tá sé sin déanta aige. Mar sin 4 chúilín ag Sean O'Brien agus tá siad cothrom don ochtú uair anseo. B'fhéidir gur cheap na Gaillimhigh go raibh rith an ráis leo nuair a fuair siad an seacht scór i ndiaidh a chéile. Ach léiríonn sé cé chomh tábhachtach is atá cúil in aon chluiche peil ná iomáint. Seilbh ag Gaillimh arís. Ceann sin oibrithe trasna. Fada le Donncha Campbell, Donncha Campbell. Pas íseal buailte isteach, curtha chun cinn anseo ag Brian Calnan. Ardaithe go hálainn ansin ag, á, pas deas isteach, ó, bhí sé ag iarraidh smachtú ansin Ciarán Leen. Ní bhfuair sé é agus anois tá an réiteoir, chonaic sé buille ansin a fuair an lánchúlaí, Niall Furlong, tar éis dó an liathróid a bhualadh, so beidh cárta buí anseo, cheapfainn go mbeidh, yeah, cárta buí spáinte ansin go Chiarán Leen. Bhí an lánchúlaí tar éis an liathróid a bhualadh agus Ciarán ag dul sall ag gabháil leithscéal. So cárta buí do Chiarán Leen, caithfidh sé a bheith cúramach uaidh seo amach. Sílim gurb é Ryan Donoghue a spáineadh cárta buí dó sa gcéad leath. So moill bheag curtha le cúrsaí anseo ach an-teacht aniar ag Loch Garman ansin agus an cúl sin oibrithe go maith mar a dúirt mé acu. Ruathar díreach thrí lár líne cosanta na Gaillimhe. Agus moill bheag eile tá an réiteoir ag imeacht anois so cheapfainn go bhfuil Niall Furlong go mbeidh sé ceart. Mbeidh sé gairid seo ciallaíonn sé seo ar ndóigh go mbeidh bhuel b'fhéidir 2 nóiméad go am cúitimh gortaithe againn ag an deireadh. Cuimhnigh, má tá siad cothrom, tar éis 60, imreofar 20 eile. Má tá siad cothrom ina dhiaidh sin, pocanna éirice. Ní chuirfinn as an áireamh é. Paddy Quigley. Titim istigh. Faighte ag Tom Dempsey. Blocáil ar Tom Dempsey ach feall. Feall a deir an réiteoir bheidh gur caitheadh an sliotar. Ar aon chuma agus beidh Loch Garman anois ar ais chun cinn mar tá an ceann seo breá éasca ag Seán O'Brien. 9 nóiméad a bheas fágtha nuair a bhuaileann sé an ceann seo agus beidh Loch Garman imithe ar ais chun cinn. Agus chaithfeá moladh a thabhairt dhóibh mar bhí an cosúlacht air ansin go raibh siad buailte ach an cúl sin, tá sé tar éis cur go mór lena gcuid iarrachtaí anseo. Tá sé ag tógáil a chuid ama, ceart aige, agus í curtha thar an trasnán aige. So anois tá 5 chúilín ag Seán O'Brien. Poc amach fada, Rabbitte ag éirí go hard ach ní bhfuair sé é. Tá siad in féach cé chomh fada is a chuaigh sí sin beagnach isteach chomh fada leis an gcúl báire. Paddy Quigley ag iarraidh í a chur ar ais le thús ach an ghaoth ag breith uirthi sin. Tá sé briste síos. Ah, Colin Carley thar barr ansin. Carley, pas curtha ar aghaidh, sí gearr amach ach bhí feall déanta ar Carley. An-imirt aige siúd agus beidh seans ag Loch Garman anois dul 2 chúilín chun cinn. Bíonn conspóid i gcónaí nuair a bhíonn coimhlint idir fhoirne sinsir agus fhoirne faoi aois, fhoirne faoi 20, má tá an imreoir ar an dá phainéal agus bíonn cead a gcinn ag na bainisteoirí sinsir. Rud céanna le Tiobraid Árann anocht, rud céanna le Cill Chainnigh mura bhfuil dul amú orm, rud céanna le Gaillimh. Fear amháin fágtha sa mbaile, fear a fuair 3 chúl anseo nuair a d'imir siad in aghaidh Loch Garman cheana. Seo seans anois ag Seán O'Brien. Loch Garman a chur péire chun tosaigh. 55 méadar amach. No, tá an ceann sin buailte aige ar thaobh na láimhe deise. Ó, dheabhail. 1, 2, 3, 4. Tá 4 cinn curtha amú ag Seán O'Brien inniu. Ach meas tú? Bhuel, tá an fear a fuair an chúl bainte amach ag Loch Garman, Ryan Doran. Tagtha isteach in áit uimhir 18, Conor Fanning. Poc amach ag Chris Calnan. Briseadh síos, tá an briseadh faighte, tá Garman tar éis feabhsú arís ach ó, cheap Gaillimheach ansin go raibh sé ag imeacht leis ach ní raibh. Agus ah, ceann de na clibirtí gránna seo againn. Agus tá an réiteoir, Matthew Redmond, chun é a chaitheamh isteach arís ach Matthew fan go dtí nach mbeidh ach beirt os do chomhair. Caitheann sé isteach an sliotar in áit a bhfuil ochtar ag fanacht. Céard a tharlaíonn? Tarlaíonn rud eile. Níl sí ardaithe ag duine ar bith fós. Deacrachtaí ag imreoirí. Cromán á n-úsáid, tóin á úsáid, cosa á n-úsáid, lámha, guaillí, chuile rud. Níl sí faighte ag éinne fós. Is féach, dáréag timpeall an tsliotair. Ach tá sé seo gránna ceart le bheith ag breathnú air mar Ní thabharfaidh mé iomáint air mar ní iomáint atá ann, iomrascáil atá ann seachas iomáint. Agus ar, ó, cheap mé bheadh an rá ar deireadh, níl. Cheap Luke Kennedy go raibh sí aige ansin, níl. Anois, Matthew, maith fear, fan, caith isteach an sliotar idir an bheirt. No, caitheann sé isteach arís í i measc an tslua. Ach, tá sí tagtha amach as an t-am seo, gearrtha amach, Loch Garman ag teacht arís. Ag iarraidh í a fháil, tá sí coinnithe istigh. Buille faighte ansin ag Gavin Maher. Ach tá an tseilbh ag na Gaillimhigh. Tá sé ag Jack Shaughnessy. Jack ag gearradh isteach ar an gcúl ansin. Tá sí fós aige. Éalaíonn sé ó bheirt. Tá sé curtha chun cinn aige. Tá feall déanta. Yeah, feall déanta ar Jack Shaughnessy. Tar éis dó an sliotar sin a bhualadh beidh poc saor isteach agus is é Jack é féin a bhuaileas anois. Tá sé gortaithe. Tá sé gortaithe agus uaireanta má bhíonn imreoir gortaithe, cailleann siad poc saor. Tá sé feicthe go mion minic, imreoir atá go maith ag na pocanna saora ach má bhíonn sé tar éis a bheith gortaithe, B'fhéidir nach mbíonn an chinnteacht chéanna ann go bhfaighidh sé scór. Bhuel, leis an mhoill seo agus leis an mhoill a bhí ann níos luaithe, cheapfainn go mbeidh 3 nó 4 nóiméad d'am cúitimh gortaithe againn anseo. Tá sé ag éirí beagáinín dorcha anseo chomh maith i bPort Laoise. Tá ionadaí eile tugtha isteach ag Gaillimh. Ní fhaca mé an uimhir. Ach tá cóir leighis anseo anois le cur ar B'fhéidir go mbeidh Ciarán Leen a thógfas an buille saor seo agus dá mbeinnse i mo bhainisteoir, sin an comhairle a bheinn ag cur air, bheinn ag rá le Ciarán Leen, tusa tóg an ceann sin mar tá Jack tar éis buille a fháil. Agus ah yeah, beidh, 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 beidh 3, 4 nóiméad agus b'fhéidir fiú 5 cinn. Ag deireadh na himeartha anseo agus beidh deis anois ag cibé cé acu a thógas an buille saor. Tá anois tá bhfuil imní ar leads na Gaillimhe anseo mar tá sé bhuel tá sé nó tá sé ag éirí shíl mé go raibh sé sínte. Tá sé ag éirí ach an mbeidh sé in ann leanacht leis? Agus bhfuil ionadaí eile ag fáil réidh le teacht isteach go Gaillimh? No, níl. Sé Michael Burke atá bainte amach agus Gearóid King tugtha isteach acu. Gearóid King an fear a tháinig isteach. Agus cloisimid scór ó Bhleá Cliath. So mura dteastaíonn uaibh scór a chloisteáil, stopaigí ar feadh soicind, an scór atá ansin, Cill Chainnigh 1-23, Bleá Cliath 1-12, so Cill Chainnigh ag tarraingt leo. Anois, cé thógas an buille saor? Yeah, Ciarán Leen atá chun é a bhualadh. Cinneadh ceart, sílim, mar ní buille saor an-deacair é. Yeah, Ciarán Leen thar an trasnán, na foirne cothrom don naoú uair. Anois, cé mhéad ama cúitimh gortaithe a bheas ann? Sin í an cheist. 0-15 le 1-12. Seilbh le buachaint arís amuigh sa trian láir. Curtha chun cinn ansin, píosa beag ach í faighte ar ais ag Loch Garman. Seán O'Brien. Seán O'Brien á chiceáil, tá sé in ann peil a imirt ag Loch Garman chomh maith, ceann sin imithe thar an taobhlíne. Poc sleasa a bheas ann do Ghaillimh. Beidh an chéad scór eile an-chinniúnach anseo. Breathnaigh ar an gclog. 3 nóiméad nó mar sin fanta. Now déanaimse amach go mbeidh 4 nóiméad d'am cúitimh gortaithe, cheapfainn. Níl 's a'm an bhfuil an ceathrú oifigeach anseo, ní fheicim é, nó b'fhéidir go bhfuil. Nach bhfuil mise in ann é a fheiceáil. An poc sleasa le bualadh, níl sí buailte rómhaith. Imithe thar an taobhlíne, beidh ceann eile. Thomas Blake a bhuail an ceann sin. So poc sleasa eile ag Gaillimh. An t-am seo ab é Dara Counihan atá imithe ar ais chun é a bhualadh. Níos gaire don líne sé Dara Counihan tá tar éis í a bhualadh, tá sí buailte fanann sé an taobh céanna na páirce. Ciarán Leen ansin raibh sé tarraingthe siar, ní fhaca an réiteoir aon rud as bealach. Ard sin ag Rabbitte. Jason Rabbitte, Jason Rabbitte buailte sa taobhlíne, tá an ceann sin buailte ard ag Jason Rabbitte, cé go bhfuil sí sin? Níl, níl, tá sí ar thaobh na láimhe clé. 7 gcinn curtha amú acu, 8 gcinn curtha amú ag Loch Garman, tá siad cothrom, gob ar ghob. Poc amach ag Paddy Kennedy, seilbh anois fíorthábhachtach, 58 caite, 2 nóiméad den ghnáth-am fanta anseo againn. Dara leath, i bhfad níos taitneamhaí ná mar a bhí an chéad leath. Seilbh ag Carmaic arís, bhfuil? Níl. Gaillimh teacht amach as an-bhlocáil déanta. Kennedy ag dul trasna, níl sí faighte aige ar an gcéad iarraidh. Tá Shaughnessy ag dul trasna chomh maith. Bhfaca an réiteoir feall. Yes! Bhí an camán beagáinín scaoilte ansin agus tá poc saor isteach ag Loch Garman. Tá an ceann seo thart ar 55 méadar amach. Na línte trasna na páirce déanadh go leor draenála anseo i bPáirc Uí Mhórdha. Sin an chúis leis na línte dubha. So tá an poc saor seo ag Seán O'Brien. Chaill sé an ceann deireanach. Tá an ceann seo, níl sé seo éasca ach an oiread, níl sé thart ar 5 nó 6 mhéadar isteach ón taobhlíne, thart ar, cheapfainn, 57, 58 méadar amach ón gcúl. Ach deis aige Loch Garman a chur ar ais chun tosaigh anseo. Tógáil a chuid ama. Tá sí buailte aige. Tá sí buailte go maith aige agus tá Loch Garman ar ais chun cinn. An-bhuille saor go deo aige. Muid sa 59ú nóiméad. Go deimhin tá muid sa 60ú nóiméad. Cé mhéad ama cúitimh gortaithe a bheas ann? Bhfuil ionadaí eile ag dul isteach do Ghaillimh? Sílim go bhfuil. Jack Shaughnessy bainte amach is tagtha isteach ina áit siúd. Ronan Cahalane. Fear a bhí ar fhoireann na mionúr anuraidh. Anois, poc amach fada ag Chris Callinan, an réiteoir ag rá, No, stopaigí lads, stopaigí, caithfidh sibh tosaí arís, tabhairt faoi arís, ní raibh sé faire. Anois, cé mhéid ama cúiteamh gortaithe a bheas ann, mar tá muid, níl fanta. 3 nóiméad. Cheap mise go mbeadh níos mó ann. Cheap mé go mbeadh níos mó. Tá Gaillimh chun deiridh anseo. Caithfidh siad scór a fháil nó beidh siad ag fágáil slán le Craobh Laighean. Tá imreoirí istigh. Tá sé faighte. Fear atá tagtha isteach. Bhí lámh an-íseal. Tá sé faighte ag an dara iarracht ag gearradh isteach ar an gcúl. Ghearrann sé greim. An-chosaint déanta. An-chosaint déanta ag Loch Garman agus an ceann sin curtha amú aige. Cor camáin díreach ag an am ceart. Ag Ronan Cahalane. Tá 30 soicind don 3 nóiméad caite. Paddy Quigley ar a ghlúine. Paidreoireacht. Tá an réiteoir ag glaoch trasna ar Cullen. No, shíl mé go raibh ag glaoch trasna. Ní, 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 níl sé. Paddy Quigley mar sin leis an bpoc. Caithfidh Gaillimh scór cothrom a fháil. Tá siad chun deireadh. Tá faighte acu. Tá faighte ag Gaillimheach. Brú ag teacht. Imithe thar an taobhlíne. Poc sleasa eile a bheas acu. Tá Loch Garman ag troid go tréan anseo. Cosaint go dian. Jonah Donlan chun an poc sleasa seo a bhualadh. Taobh istigh den líne. Ó, droch-cheann ag Jonah. Droch-cheann ceart aige. Ceann eile, tá sé seo cosúil le cluiche rugbaí. Tá an liathróid ag dul suas fada taobhlíne. An t-am ar fad. Ceann eile, arís, taobh thiar den líne 65, Jonah. Déan teagmháil níos fearr an t-am seo. Déanann sé. Níl sí an-fhada ach tá sí i dtreo Kennedy. Bhfuil sí faighte aige? Faighte ar ais ag Loch Garman. Blocáil déanta ag na Gaillimhigh. Seilbh faighte acu. An pas curtha ar aghaidh. Amach ar an taobh agus tá poc saor gnóthaithe ag Gaillimh. Sílim go mbeidh Counihan a d'aimsigh an poc saor sin. Anois tá Jack Shaughnessy imithe. Thóg Ciarán Leen an ceann deireanach. Gach seans go mbeidh Ciarán Leen a thógfas an ceann seo. Chomh maith. Tá an ceann seo, mar a fheiceann sibh, thart ar ceathracha méadar amach ar thaobh na láimhe deise. Níl sé éasca. Tá 2 nóiméad don 3 caite. Tá brú air, tá brú air. Stad uirthi. Sé cromtha. Tá sé, ó, tá sí stoptha, stoptha, blocáilte ag cosantóir. Buille 65 a bheas ann, buille 65. Anois, caithfidh an cheist a chur, an raibh an cosantóir sin fada go leor ón liathróid? B'fhéidir nach raibh, ach ar aon chuma tá buille 65 anois ag Gaillimh. Ach tá an t-am á mheilt. Tá an t-am á mheilt. As cé atá chun an ceann seo a bhualadh? Ciarán Leen arís. Tá an ceann seo deacair mar níl sé ach 5 mhéadar isteach ón taobhlíne anseo. Meas tú an raibh an cosantóir fada go leor siar? Seo, tá, má bhí brú ar Ciarán Leen an uair dheireanach, tá brú mór anois air. Mar caithfidh sé seo dul thar an trasnán. Tá sí buailte aige, cé chomh bhfuil sí? Tá sí go hálainn! Déanta aige! Déanta aige! Bhuel, sin an fear a bhí in ann seasamh suas i mbearna baoil agus tá siad cothrom. Agus cheapfainn go mbeidh am cúitimh gortaithe, tá an fheadóg lán ama séidte anseo ag Matthew Redmond. So, beidh am breise againn anseo. So, tagaigí ar ais chugainne nuair a bheas an am breise mar tar éis 60 nóiméad, tá siad críochnaithe cothrom anseo, 0-16 ag leaids na Gaillimhe, 1-13 ag Loch Garman. Níl deireadh déanta fós. Gaillimh ag teacht amach anois. Sílim gur chuir Gaillimh ceathrar ionadaí isteach, gur chuir Loch Garman triúr isteach. Tá cead, ar ndóigh, 3, triúr eile a chur isteach ins an, ins an am breise. So, féidir le Gaillimh ceathrar eile. Breathnaigh amach ar na huimhreacha atá ann, yeah, uimhir 18, bhuel bhí sé sin istigh, Gearóid King. So, Jason Rabbitte fós ann. Agus uh, cúpla focal anois ag na himreoirí lena chéile, gan aon bhainisteoir ná aon roghnóir ná aon rud eile. 20 nóiméad mar sin. Agus d'fhéadfadh sé seo dul aon slí anois caithfidh a rá. Bhuel, tá cúpla duine, cúpla fear ar an bpáirc, caithfidh siad sin an pháirc a fhágáil sula gcaithfear an sliotar isteach. Yeah, caite isteach. Gaillimh ag imirt leis an gcóir an t-am seo, Colin Killeen. Buille faighte ag Colin Killeen, poc saor aige siúd. Anois. Breathnaigh ar na bratacha taobh na páirce, bheifeá ag rá nach bhfuil an ghaoth chomh láidir ach ansin féachann tú ar bhrat na hÉireann taobh thiar den chlár na scór agus tá sí láidir. Colin Killeen, tá, ní gabh mo leithscéal, Ciarán Leen atá chun an ceann seo a bhualadh. Chuir sé an buille 65 thar an trasnán, tá an ceann seo níos faide amach ach tá sé díreach i lár na páirce is muid ag breathnú trasna. Seo anois Ciarán Leen agus tá sí buailte go deas aige. Buailte thar an trasnán. Gaillimh ar ais chun cinn. 0 17, 1 13. Leithscéal. Faighte ar ais ag Cillian Leen ansin an poc amach. Coisíocht dheas uaidh le Halo cuireann sé an pas amach anois go Jason Rabbitte. Jason tarraingthe siar bhfuil. Tá sé tarraingthe siar. Cuireann sé an pas amach anseo. Fada le Luke Kennedy. Luke Kennedy blocáilte. Faighte ar ais ag Luke ansin obair mhaith aige. Ar ais go Jason Rabbitte arís, Jason Rabbitte, uillinn thar a bheith géar ansin, buailte ard ag Rabbitte, cén chaoi a bhfuil sí sin? Tá sí thar an trasnán! Cúilín míorúilteach ag Jason Rabbitte. Iontach ar fad. Ní raibh leathshoicind aige, buailte leis an taobhlíne, ag titim siar, ach fós in ann í a chur thar an trasnán. Paddy Quigley. Briste síos, seilbh faighte ag Darragh Counihan, Darragh Counihan, osclaíonn sé na guaillí is tugann sé faoi ach tá an ceann, no, buaileann sí an cuaille! Cheap mé go raibh sí imithe ar fóraoil. Loch Garman ag iarraidh pléascadh amach anseo anois arís. Agus an poc sleasa is ag na Gaillimhigh a bheas an poc sleasa, cheap Niall Furlong go mb'fhéidir go raibh an poc sleasa ag Loch Garman ach níl. Tá sé Gaillimh sa trasna chun an ceann seo a bhualadh. Darragh Counihan arís. 35 méadar amach b'fhéidir. Ó, ceann íseal, níl sí buailte rómhaith. Ach b'fhéidir go dtiocfaidh rud eicínt as. Cur isteach ansin. Ronan Cahalane. No, tá sí faighte ag Loch Garman agus glanta. Ó, níl sí glanta amach rófhada. Gearr amach sin ar ais, faighte ag... Ó, cosaint den scoth sin déanta. As féach cé chomh fada siar is atá Seán O'Brien. Seán O'Brien, caitheamh geansaí uimhir 14 agus é ag cosaint sa gcoirnéal ach tá fear, tá sé duine ag teacht amach anois, tá sé bacach ansin. So Oisín Moore a thógfas an poc sleasa seo. 2 nóiméad go leith den 10 caite anseo. Gaillimh imithe 2 chúilín chun cinn, níl sé sin imithe rófhada. B'fhéidir go bhfaighidís seilbh. Tá sí faighte ag Colin Carley arís, fear atá ag imirt thar barr. Carley, ceann mór fada anois. Rás atá ann. Cé a bhuafas an rás? Buann an cosantóir an rás, an mbuann? Tá sé ag titim. Cúl báire ag teacht amach agus b'éigean dó theacht amach. Glanta amach ag na Gaillimhigh, Jonah Donlan. Suas an taobh. Ciarán Rabbitte, tá sí faighte aige, bhfuil? Tá sé faoi bhrú. Agus poc sleasa agus an poc sleasa gnóthaithe ag Loch Garman, cosaint den scoth sin déanta ag Charlie Rourke. Thar barr ar fad. Choinnigh sé brú ar Jason Rabbitte. Ní dhearna sé feall. Poc sleasa gnóthaithe aige do Loch Garman. Agus b'fhéidir nach bhfuil slua mór anseo, tá an atmaisféar anseo, níl éinne imithe abhaile. Jonah, ó, Jonah Donlan, d'fhág sé sliotar ina dhiaidh. Ed O'Reilly ag clúdú taobh thiar de. Ed O'Reilly tarraingthe siar. Curtha ar ais ansin ag Michael Fallon. Dtí Rabbitte arís. Agus agus an t-am seo, réiteoir ag rá gur tarraingíodh Jason Rabbitte siar is beidh poc saor ag Gaillimh. Ciarán Leen dul trasna chun í a bhualadh. Ach bhí beagáinín den áit le Seán O'Donnell an taobh eile. Maith an job go raibh Ed O'Reilly taobh thiar de, clúdach. Anois, seo b'fhéidir an ceann is deacra a bhí ag Ciarán Leen. Níl an brú céanna ann. Ach sé an ceann is deacra mar tá sé díreach taobh istigh den líne ceathracha 5 agus níl sé thart ar 3 mhéadar ón taobhlíne Uillinn Ghéar. Tá sí buailte go deas aige. Tá sé seo go maith ag na buillí saora, níl aon cheist faoi. Is anois Gaillimh imithe 3 chúilín chun cinn. 0 19, 1 13. 19 scór le 14 cinn. Meas tú an mbeidh cúl eile? Is rá liom go mb'fhéidir go mbeidh. Ceamaradóir againn thuas ansin, Séamus Ó Súilleabháin, tá fear bocht, tá sé préachta. Seán O'Donnell ag tarraingt ach níl aon teagmháil déanta, an ceann sin imithe thar, faighte ag Thomas Blake. Blake á bualadh isteach íseal ansin i dtreo Rabbitte, Rabbitte tarraingthe siar, cheap lucht leanta na Gaillimhe go raibh. Agus tá an réiteoir, anois cad tá sé a dhéanamh? Tá an réiteoir ag dul a labhairt le duine éicint anseo. Tá ag labhairt le Jason Rabbitte, b'fhéidir go bhfuil. Níl, tá an tá an cárta buí bainte aige sílim don cosantóir ó Garman tá. Yeah, cárta buí bainte go Charlie Rourke agus an buille saor ag Ciarán Leen. Ceann seo díreach taobh amuigh go stua na peile. Uillinn ghéar arís. Buailte go deas aige. Buailte go deas aige. Bhí Jack Shafty go maith acu. Tá sé seo go maith acu chomh maith. Agus ceithre chúilín idir na foirne arís. Bhí ceithre chúilín eatarthu cheana. Tá's againn cad a tharla an t-am sin. Ionadaí eile teacht isteach go Loch Garman. Is sin an rud a tharlaíonn i gcónaí nuair a bhíonn am breise ann. Tagann tuirse ar imreoirí, bíonn crampa ag cur isteach orthu. Tá ionadaí curtha isteach agus an t-ionadaí sin uimhir 21. Sin é Ian Reilly. Agus ag fágáil na páirce, Ryan Donoghue. Fuair sé cúilín agus cúilín an-mhaith. Dar le. Anois, poc amach arís an ghaoth ag breith uirthi. Tá sí faighte ag Ciarán Carley. Carley ag dul thríd anois, fuair siad cúl an uair dheireanach a chuaigh siad ag rith. Ceann sin. Iarraidh seilbh a fháil. Ronan Shannon. Ronan Shannon faoi bhrú. Obair mhaith ag na Gaillimhigh faighte ar ais acu. Scuabtha isteach ansin, isteach i dtreo Rabbitte arís. Tá siad ag cur isteach ina threo. Ah! Ardaithe go hálainn ag Jason Rabbitte. Anois, bhfuil imreoir taobh istigh? Tá an pas curtha isteach aige. Seo do Callinan anseo. Callinan tugtha agus cúl faighte ag Brian Callinan! Cúl ag Brian Callinan! Meas tú cé chomh tábhachtach is a bheas sé sin? Bhí mé ag ceapadh go mb'fhéidir go bhfeicfimis cúl. An-obair go deo ag Rabbitte. Casadh álainn taobh istigh agus ansin an pas curtha go dtí Brian Callinan agus rinne Brian Callinan an jab. Cúl do Ghaillimh. Agus anois, cé go bhfuil dorchas na hoíche againn, tá solas an lae eatarthu. Tá sé buailte isteach agus rás atá ann, cúl báire ag teacht amach. Tá sé ar a ghlúine. Ndearna sé teagmháil leis an sliotar ar an talamh. Yes, tá an réiteoir ag rá go ndearna, go raibh sé luí ar an sliotar, mar sin is poc saor a bheas ann do Loch Garman. Deis acu an bearna a laghdú. Ach 1-20 anois le 1-13, 7 gcúilín idir na foirne. Sin é an farasbarr is mó a bhí eatarthu ag aon am. Bhí Gaillimh ceithre chúilín chun cinn. Tháinig Loch Garman ar ais. B'éigean do Ghaillimh scór a chothrom a fháil. É sin faighte ag Ciarán Leen ó bhuille 65 nuair a bhí brú air agus abair go raibh brú air. Bhuail sé go maith í ach tá sé tar éis 3 bhuille saor a bhualadh anseo anois sa dara leath agus 3 cinn a bhí an-mhaith ach an-obair go deo ag Jason Rabbitte chun an cúl sin a chruthú. Chas sé mar a chasfá istigh i mbosca fóin gar don taobhlíne, ruathar isteach, pas go Brian Callinan. Bhí obair le déanamh ag Brian Callinan a rinne sé go maith. Anois, Sean O'Brien. Sean O'Brien thar an trasnán. Laghdaithe go 6. 1-20, 1-14. 8 nóiméad caite againn sa gcéad leath am breise. Seilbh ag Thomas Blake arís, ceann mór millteach fada arís i dtreo Rabbitte. Tá siad ag cur chuile cheann ina threo. Brian Callinan, tá sé faighte ag Brian Callinan, tá a gheansaí tarraingthe siar, bhfuil? An pas curtha isteach aige ach ní raibh éinne ag fanacht ansin ach amháin Paddy Quigley an cúl báire. Paddy ag dul amach ar ruathar. Paddy, bhí cóir amach. Pas láimhe curtha amach aige. Bhfuil an tseilbh caillte acu? Níl. Seo faighte ag Charlie Rourke. Charlie Rourke isteach sa lár. Tá sé buailte ar ais ag na Gaillimhigh. Tá fuadar fúthu faoin tráth seo. Seo do Jonah Donlan. Donlan níl éinne aige. Níl éinne. Tá sé ag lorg duine eicínt chun jump pass ar aghaidh. An ceann sin buailte ag Ronan Cahalane. Cé chaoi bhfuil sí? Tá sí buailte thar an trasnán ag Ronan Cahalane. An-scór ag Ronan Cahalane ansin. Agus 7 gcinn eatarthu arís, 1 21, 1 14. Paddy Quigley. Chuir na tosaithe brú ansin, níor lig siad do Loch Garman an sliotar a ghlanadh amach. Paddy Quigley, ó, tá sé faighte ar ais ag Rabbitte. Rabbitte an pas curtha ar aghaidh. Dara Counihan anseo anois. Dara Counihan, cor camáin, curtha trasna aige. Míshlachtmhar ag Dara Counihan, faighte ag ar dara iarracht. Tá Rabbitte istigh, tá sí faighte. No, ní Rabbitte ann. No, bhí seans, sé a bhí ann. Bhí seans iontach ag Gaillimh ansin é seo a chur, cluiche seo a chur as radharc ach bhí siad i gcúnta mall is tá sé curtha amú acu. 9 gcinn atá curtha amú anois acu siúd, 8 gcinn ag Loch Garman. Tá farasbarr 7 gcúilín ag na Gaillimhigh. Ceann sin ag titim síos. Seilbh bhfuil faighte níl. Sí faighte ar ais ag Cahalane níl. Cé atá teacht amach as sin deacair Tá Counihan ag teacht amach as arís arís an cor camáin ar Counihan ansin. Cosaint mhaith déanta. Ag Loch Garman. Seo do Ronan Shannon. Ronan Shannon ag iarraidh éalú. An-obair ag Luke Kennedy chun díshealbhú a dhéanamh. Faighte ag Luke. Luke, an pas curtha ar aghaidh. Faighte ag Rabbitte. Rabbitte ag breathnú ar sprioc. Rabbitte ard. Rabbitte thar an trasnán. Cruthaithe ag Kennedy. Críochnaithe ag Rabbitte. Tríú cúilín faighte ag fear na sinsear. Agus bhfuil leath-am in am breise againn, ní fada uainn é. 8 gcúilín idir na foirne anois. Ceann íseal fada taobhlíne. Faighte ag Loch Garman arís, scór ag teastáil uathu, i ndáiríre. An ceann sin buailte isteach ag Darragh Ryan. Briste síos agus arís tá an chosaint déanta ag Gaillimh. Ó, drochghlanadh ceart ansin. Faighte ar ais ag Loch Garman, an íocfaidh siad as? Na himreoirí go léir tarraingthe siar, tá Michael Donncha Campbell ag dul siar. Faighte ag Donncha Campbell. Tá sé faoi bhrú. Tá sé faoi bhrú mór mar tá beirt agus poc saor isteach ag an réiteoir. Well now, sin cinneadh aisteach, feictear dhomsa. Ach poc saor isteach a bheas ann is beidh deis ag Loch Garman é a laghdú go 7. Ní dóigh liom go dtriailfidh sé ar chúl an áit ina bhfuil sé amuigh ansin. Tá imreoir Loch Garman gortaithe, tá nóiméad le cois an 10 imrithe anseo againn. Agus b'fhéidir go mbeidh písín beag eile ann. Tá an poc saor seo, yeah, tá sí díreach taobh istigh de stua na peile. So tá sí i bhfad amach. Leanfaidh sé ar aghaidh cé go bhfuil comhleacaí leis gortaithe agus cóir leighis á chur air. Seán O'Brien leis an bpoc saor, yeah, thar an trasnán. Níl deireadh déanta le Loch Garman fós, ná ceapfadh aon duine go bhfuil, cé go bhfuil bearna mór go leor eatarthu. Yeah, tá fead leath ama séidte in am breise anseo. 7 gcúilín eatarthu, ní bheidh mórán ama anseo anois, cheapfainn. Cuirfidh siad chuige arís eile, b'fhéidir go mbeadh focal nó dhó eatarthu lena chéile. Bhuel, na scóranna ag teacht go tiubh agus go tréan anseo. Breathnú ar Seán O'Brien. Tá 8 gcúilín scóráilte aige. 7 gcúilín. 7 mbuille saor, 6 bhuille saor agus ceann amháin ón imirt. An cúl scóráilte ag Brian Calnan. Ceann faighte ag Ronan Cahalane. Na hionadaithe, tá 3 cinn scóráilte ag Rabbitte anseo anois. Tá 5 chúilín scóráilte ag ionadaithe na Gaillimhe. Níl an tionchar céanna ag ionadaithe Loch Garman go dtí seo ar aon chuma. Tá 10 nóiméad fanta ach beidh an ghaoth ag cuidiú le Loch Garman ins an dara leath den am breise seo. Agus, bhuel, tá sé, tá fhios againn anois gur bhuaigh Cill Chainnigh an ceann eile, so Cill Chainnigh fanacht lena buaiteoirí. Imreofar é sin seachtain ó anocht. D'fhéadfadh sé a bheith anseo. Níl fhios fós cá mbeidh sé. Chuile sheans go mbeidh sé anseo, chuile sheans go mbeidh sé anseo. Má bhíonn Loch Garman agus Cill Chainnigh b'fhéidir go mbeadh sé i gCeatharlach ach más Gaillimh agus Cill Chainnigh a bheas ann, gach seans gur anseo a bheas sé. Bhí tráth dá raibh, bhíodh na cluichí baile ag Loch Garman sa Tulach Mhór ach níl fhios agam céard a tharlós. Ach ar aon chuma, seachtain ó anocht a bheas an cluiche ceannais agus An-choimhlint ó dheas chomh maith, é sin goite go ham breise chomh maith. So, agus sílim go gcloisim go bhfuil an cluiche idir, cluiche peile idir Ros Comáin agus Ciarraí. imithe go ham breise. So, an-rogha ag lucht leanta TG4 anocht. Beo ar teilifís nó beo ar líne. Agus cúpla focal deireanach anois. An rud so. Ná ní raibh ag ceapadh go gcaithfidh Loch Garman, má tá siad chun teacht ar ais anseo agus iad 7 gcúilín chun deiridh go mbeidh orthu cúl a fháil, cheapfainn. Ach an-teacht aniar déanta acu agus tar éis chéad leath a bhí an-leamh, tháinig feabhas mór sa dara leath. Feabhas mór sa dara leath. Brú ar Chiarán Leen leis an mbuille 65 sin ach é scóráilte aige agus tá 5 chúilín scóráilte aige anois. Ceithre bhuille saor agus beidh 3 bhuille, ceithre, ceithre bhuille saor, poc 65 agus péire ón imirt. Ní drochoíche é sin. Loch Garman críochnaithe ag caint. Gaillimh fós cúpla focal eile. Mar a dúirt mé, deacair ar imreoirí Jason Rabbitte gach seans go mbeidh sé ag imirt arís Dé Sathairn, Staid an Phiarsaigh nuair a thagann Bleá Cliath ar cuairt agus fios ag Gaillimh go mbainfidh siad áit amach i gcluiche ceannais Laighean le comhscór nó le bua. Tá ag éirí dorcha anseo anois i bPort Laoise, tá an tseilbh, níl, tá seilbh ag Loch Garman. Ceann sin buailte isteach. Glanta amach. Bhí faighte seo bhfuil seans ar scór luath agus seo ansin is féidir dá dhéanamh agus é déanta agus é faighte ag Conor Fanning. Luaigh mé nach raibh mórán déanta ag na hionadaithe. Tá scór anois faighte ag Conor Fanning. Laghdaithe go sé. Amach. Buailte fada. Seilbh ag Loch Garman arís. Tá, tá siad ag teacht arís. Cor camáin déanta. Brú maith. Ag na Gaillimhigh orthu. Ceann sin beagnach úr Jonah Donnelly ní bhfuair ach tá sí faighte ag Luke Kennedy. Luke Kennedy ag déanamh go leor oibre. Buailte aige ansin chomh fada le Ciarán Leen. Ciarán Leen ag breathnú ar an sprioc. Ciarán Leen ag bualadh. Tá sí sin ard. Cé chaoi bhfuil sí? Tá sí ar thaobh na láimhe deise. 10 gcinn curtha amú ag Gaillimh anois. 8 gcinn curtha amú ag Loch Garman. Buailte fada ansin ag Ian Reilly. Isteach sa gcoirnéal. Tá sé sin léite ag Michael Fallon. Agus Michael Fallon sásta. Nó bhí tarraingt ansin scaoilte ag fear Loch Garman. Bhí Michael Fallon ag iarraidh ligean leis an liathróid. Ní raibh Donncha Campbell róshásta le Michael Fallon ceart, tá sé éirithe. Ach an poc sleasa atá ann ná bhfuil sé imithe ar fóraoil. Bhí sé an-chóngarach don choirnéal. So tá an réiteoir ag dul trasna. An poc sleasa atá ann. Poc saor, poc saor amach, poc saor amach. Cúl báire ag dul trasna chun í a bhualadh, Chris Calnan. Agus Chris, nuair atá tú ag dul amach chomh fada sin, ná bí ag triail aon cheann gearr. Bhí sé ag éisteacht liom. Buailte ard agus fada, tugann sé sin am dhó dul ar ais ar an líne cúil. Tá sí faighte ag Rabbitte, níl. Iarraidh teacht amach as sin. Geansaí corcra is buí ag teacht amach as. Tá Fanning ag fear fuair an cúilín. Arís, clibirt eile as an fheadóg séidte agus poc saor bronnta ar Loch Garman. De réir a chéile thógtar an caisleán, tá 2 nóiméad den 10 imithe, 8 nóiméad atá fágtha acu, 6 chúilín chun deiridh. Is féidir a dhéanamh le cúilíní ach bheadh sé i bhfad níos éasca dá bhféadfaidís cúl a fháil. Agus chun an ceann seo a bhualadh, Dara Ryan. Meas tú an mac é le Dara a bhíodh ag imirt le foireann shinsir? Tá sé sin buailte fíor ard ach tá sí buailte ar dheis. Bhí scór ag teastáil an t-am sin. 9 gcinn anois curtha amú ag Loch Garman, 10 gcinn ag Gaillimh ach tá an farasbarr slachtmhar sin ag na Gaillimhigh, sé chúilín. Chris Calnan. B'fhéidir nach bhfuil an ghaoth baileach chomh láidir is a bhí ag breathnú ar an bpoc amach sin, chuaigh sé an-fhada. Amach ar an taobh, cóngarach don taobhlíne, imithe thar an taobhlíne, poc sleasa ag na Gaillimhigh arís. Agus anois tá 3 nóiméad den 10 caite. 7 fágtha anseo. Agus de réir mar tá sé seo ag dul ar aghaidh, beidh an brú ag teacht ar na Carmannaigh ansin. Deireadh déanta leis an bhfoireann shinsir ndáiríre agus an fhoireann mhionúir buailte anseo. Seachtain seo caite agus beidh siad i gCraobh na hÉireann fós. Á, droch-phoc sleasa buailte ansin agus ceann ar ais do Loch Garman anois. An bhfuil cúl eile iontu? B'fhéidir go bhfuil, b'fhéidir go bhfuil, ní bheadh fhios a'd. Ní bheadh fhios a'd, tá siad ag tarraingt a gcuid imreoirí siar agus i ndáiríre tá siad ag imirt leis an gcóir. Shílfeá i ndáiríre go gcuirfidís na himreoirí chun cinn agus tabhairt faoi. Ó, poc sleasa álainn buailte isteach sa lár. Carley ag iarraidh í a fháil, níl, bhfuil sí faighte ag Gaillimh? Níl, mar go bhfuil feall déanta ar Colin Killeen ansin agus an réiteoir ag glaoch trasna ar imreoir. Á, b'in é an dara cárta buí! An dara cárta buí do Sheán O'Brien agus Seán O'Brien, deireadh déanta anseo aige. Ah, bhuel, cibé cén seans a bhí ag Loch Garman. Ceapaim go bhfuil deireadh déanta anois, an dara cárta buí ag Seán O'Brien agus tá deireadh déanta aige siúd. Críochnóidh Loch Garman le 14. Ah, drochbhuille ceart buailte orthu. Agus muid beagnach leath bealach thríd an dara leath, am cúitimh gortuithe. Agus i ndáiríre ní raibh aon leithscéal aige, chuaigh sé isteach go místuama ansin chun díshealbhú a dhéanamh ar Colin Killeen. Agus anois, cúigear déag na Gaillimhe, sé chúilín chun cinn ar cheathrar déag Loch Garman. Tá sé sin ag titim i mbéal an chúil. Trasna go Paddy Quigley. Paddy, osclaíonn sé na guaillí, scaoileann sé le ceann mór fada. Tá Jonah Donlan ag faire. Tá Jonah Donlan ag teacht trasna. Briseadh síos ag Jonah Donlan. Curtha chun cinn ansin. Bhfuil sí ina leac? Níl an t-am seo. Sea, yeah, tá feall eile agus caithfidh Loch Garman anois gan a bheith ag tabhairt na mbuillí saora uathu. Tá an ceann sin gnóthaithe ag Brian Callanan. Bhí an imirt róscaoilte ar fad. Agus ionadaí eile ag teacht isteach do Ghaillimh anseo anois. Cé atá ag fágáil na páirce? Níl mé cinnte fós. Sé Darragh Counihan atá ag fágáil na páirce agus uimhir 20, Harry Holmes, as Béal Átha Ghártha, atá tagtha isteach. Idir an dá linn, beidh an buille saor seo ag Ciarán Leen. Níl aon deifir ar Chiarán. Agus, bhuel, ní minic a tharlaíonn sé sin. Dúirt an maor líne leis an sliotar a thabhairt isteach. Cuid is mó den am, bíonn siad ag rá leo é a thabhairt amach. So tá sé díreach taobh amuigh den líne, ceathracha 5. Tá muid sa dara leath den dara leath. Ó! Chaithfidh sé go raibh clabaireacht ann mar tá an sliotar tugtha chun cinn, an 30 méadar, agus anois ceann an-éasca a bheas ann. Ceann an-éasca a bheas ann go deo do Chiarán Leen. Seacht gcúilín go dtí seo, beidh an t-ochtú ceann aige, níl aon cheist faoi. Agus muid ins an 76ú nóiméad anseo. Yeah, buailte thar an trasnán gan aon stró. 1-23, 1-17, 7 gcúilín eatarthu. Anois, dhá chúl a bheas ag teastáil ó Loch Garman. Is cuimhin go bhfuil an imreoir breise. Tá seilbh faighte aige ag Carley, Carley tarraingthe siar. Tá an buntáiste aige agus gheobhaidh siad buille saor. Tá Carley ag gearán anseo. Ach beidh cárta spáinte do dhuine de na Gaillimhigh. Yeah, cárta buí spáinte do Jonah Donlan. Ach céard is féidir Loch Garman a dhéanamh? An ndéanfaidh siad iarracht cúl a oibriú. Camán nua faighte ansin ag Gavin Maher. Réidh chun í a bhualadh. Dara Ryan. Tá sé taobh amuigh den stua beag. Tá ceathrar agus an cúl báire seasta ar líne chúil na Gaillimhe. Tá 7 nóiméad caite, níl ach 3 nóiméad fanta. Dara, déan deifir. Íseal. Sábháilte ag an gcúl báire. Tarraingthe arís agus an ceann sin imithe ar fóraoil agus sin sin. 10 gcinn curtha amú ag Loch Garman, méid céanna le Gaillimh ach tá 7 gcúilín idir na foirne. Agus dóthain déanta ag na Gaillimhigh, cheapfainn. Anois. Chris Calnan. Réidh le poc amach eile a bhualadh. Tá an t-am ag imeacht. I bhfad rósciobtha do mhuintir Loch Garman. Poc amach gearr. Amach chomh fada le Ed O'Reilly. Ed ag oibriú an tsliotair anois. Gearradh isteach sa lár. Ní féidir leis breith air. Ní raibh an pas thar bhualadh beirte. Í faighte ar ais aige. Tá. Tá sé pléasctha arís. Tá sé tugtha chun talún. Díshealbhú déanta ach í faighte ar ais. Ag Gaillimh arís, níl faighte ar ais ag Darragh Ryan. Darragh Ryan feiceálach a tháinig isteach. An pas gearrtha amach ansin, bhí sé chun an pas a bhualadh faighte ar ais ag Jason Rabbitte. Jason Rabbitte an pas curtha ar aghaidh aige, fada le Colin Killeen. Bhí sé chun tabhairt faoi, pas deas gearr, á smachtaithe go hálainn anseo ag seans ar scór eile anseo, beidh sé sásta Colin tabhairt faoin gcúl! Ah, cúl den scoth faighte ag Ronan Callahan! Cúl den scoth ar fad! Smachtaigh sé an sliotar go hálainn, ní raibh sé sásta le cúilín báite aige agus, mar a dúirt an fear fadó, sin sin! 2 23 1 16. 2 23 1 16, nóiméad agus ceathrú fanta anseo. Poc saor atá ann. Fe. Imreoir Loch Garman gortaithe, yeah, crampa, crampa ag cur isteach is tarlaíonn sé i gcónaí nuair a bhíonn am breise ann go gcuireann cúrsaí crampa isteach ar chúrsaí. Paddy Quigley leis an bpoc amach anseo anois, ab ea? Sé, yeah, tá sé buailte. Imreoirí seasamh an-ghar dó. Buailte amach do lár na páirce, faighte arís ag Gaillimh. Agus, yeah, obair ansin ag Dylan Quirke, fear eile tugtha isteach as Baile Átha an Rí. So beirt as Baile Átha an Rí i measc na bhfear ionad. Agus eh, beidh poc saor eile acu agus tá muid sa nóiméad deireanach is cheapfainn nach mbeidh mórán eile anseo anois agus Ciarán Leen ag teacht amach chun an ceann seo a bhualadh. Ionadaithe na Gaillimhe fuair siad 1-5 ar theacht isteach dóibh. Tábhachtach. Tá siad 10 gcúilín chun cinn ach fuair siad na scóranna nuair a bhí siad ag teastáil agus seo fear a rinne aicsean aisteach ó bhuille saoire. Aicsean aisteach. Tá an ceann sin buailte fada aige, sílim go bhfuil an ceann sin buailte ar chlé, tá an ceann sin buailte ar chlé ach mar deir an cliché, tá sé chomh maith le scór. Tá sé chomh maith le scór. Tá an 20 caite, tá an t-am caite anseo, tá muid in am cúitimh gortaithe. Agus an réiteoir ag rá leis an gcúl báire go gcaithfidh sé an poc sin a bhualadh arís. B'fhéidir gur tháinig sé amach rófhada, níl 's a'm ach ar aon chuma, caithfidh sé a dhéanamh arís. Ach níl i gceist anois ach fanacht go séidfear an fheadóg. Beidh Gaillimh in aghaidh Cill Chainnigh i gcluiche ceannais Laighean. Bua acu orthu níos luaithe. Braithim go leor daoine cé bheas ag imirt is cén chaoi a n-éiríonn leis an gcluiche agus an fheadóg dheireanach séidte anseo ag Matthew Redmond agus cé go mb'éigean do Ghaillimh scór chothrom a fháil ag deireadh an 60 nóiméad Ins an am breise bhí siad níos fearr agus bua slachtmhar acu anseo ar deireadh. An scór deireanach anseo i bPáirc Uí Mhórdha, Laois Thoir, i bPort Laoise, Gaillimh cáilithe do chluiche ceannais Laighean san iomáint faoi 20, Gaillimh 2, 23, Loch Garman 1, 16. Slán go fóill. Pas go fear as Cumann Phádraig Mhic Piarais, seilbh anseo anois agus sin an tseilbh, tá sí sin, ah, tá sí sin buailte go healaíonta ag Ciarán Leen. An-scór ag Ciarán Leen. Pas go Armani, ar pas ar ais, seilbh fós acu, faighte ag Luke Kennedy, Luke Kennedy á bualadh ard agus Luke Kennedy thar an trasnán agus tá siad cothrom don gceathrú uair. Go deas aige, tá sé ag Carley. Carley casann sé isteach, tá seans ag an iarracht a bheith, tá sí buailte ag Carley agus tá sí buailte go hálainn aige! An-tús ag Loch Garman sa dara Shíl mé go dtabharfadh sé faoi, tugann sé an pas ar aghaidh anseo anois agus féach cad atá ag teacht anseo anois, Ryan Donohoe, Ryan Donohoe ag tabhairt faoi, Ryan Donohoe agus Ryan Donohoe thar an trasnán! An dara scór faighte. Coisíocht dheas ag Leen anois, tá amach an uillinn níos fearr a chruthú dó féin, Leen ag tabhairt faoi, má théann sí sin thar an trasnán, ah sin scór álainn ag Ciarán Leen! Tá an. Go Rabbitte. Rabbitte ag breathnú ar a sprioc, Rabbitte á bualadh ard agus Rabbitte á bualadh thar an trasnán. Níl sé i bhfad istigh agus tá a rian fágtha ag. Pointeáilte, pointeáilte. Agus í faighte ansin anois ag Dara Counihan, Dara Counihan ag tabhairt faoi, chaill sé an ceann deireanach, níl an ceann seo caillte aige, an dara cúilín aigesan agus ar go tobann tá an bháisteach ag titim anseo, Ronan Shannon an ráig seo seo, gluaiseacht an-deas ag Loch Garman, seans acu ar scór b'fhéidir ar chúl, bhfuil an cúl faighte? Tá an cúl scóráilte! Agus an. Tá sí seo. Dul thar an trasnán. Tá sí buailte aige cé bhfuil sí? Tá sí go hálainn! Déanta aige! Déanta aige. Ar ais go Jason Rabbitte arís. Jason Rabbitte, uillinn thar a bheith géar ansin. Buailte ard ag Rabbitte. Cé bhfuil sí sin? Tá sí thar an trasnán! Cúilín míorúilteach ag Jason Rabbitte. Jason Rabbitte anois. Bhfuil imreoir taobh istigh? Tá an pas curtha isteach aige. Seo do Calnan anseo. Calnan tugtha agus cúl faighte ag Brian Calnan! Tá sé ag lorg duine eicínt chun an pas ar aghaidh. An ceann sin buailte ag Ronan Cahalane, cé bhfuil sí? Tá sí buailte thar an trasnán ag Ronan Cahalane. Deas gearr, á smachtaithe go hálainn anseo ag seans ar scór eile anseo, beidh sé sásta cúl a thabhairt faoin gcúl! Ah, cúl den scoth faighte ag Ronan Cahalane!